édifie l'église. baut die Gemeinde. Écoutez, Hör zu. ici l'apôtre Paul Der Apostel Paulus ne donne pas plus d'accent sur la prophétie. gibt nicht mehr Wichtigkeit zur Prophezeiung. Non, mais il met l'équilibre. Aber setzt das Il a Gleichgewicht. bien dit. Hat gut Celui gesagt, qui parle en langue der den Zungen spricht, s'édifie lui-même. baut sich Mais selbst celui auf. qui prophétise Derjenige, der parle à prophezeit, l'église. baut die Gemeinde auf. Oh, Obwohl, tu ne peux jamais édifier les autres si toi-même tu n'es pas édifié. du kannst niemals andere aufbauen, wenn du selbst nicht aufgebaut bist. Je croyais que l'amen sera grand monde. Ich dachte, das Amen wird Tu ne groß peux sein. pas édifier les autres Du kannst nicht andere si aufbauen, toi-même tu n'es pas édifié. wenn du selbst nicht C'est aufgebaut pour bist. cela, avant de venir à l'église Ja, bevor du zur Kirche et kommst d'édifier les autres, oder die tu anderen dois aufbauen, t'édifier toi-même. musst du dich selbst aufbauen. Rabashatamaya. Libre côté ça. La parole, la parole. Libre sakatuya. Parika sote. Yekete. La parole vaga. Tayuza. Pare. Ruya seka. Ipetuya ba. Quand tu parles en langue, automatiquement, tu t'édifies toi-même. Baust dich selbst auf. Et quand tu viens devant les Wenn autres, du vor den Menschen kommst, tu les édifies. baust du die auf. Est-ce que quelqu'un avec moi? Ist jemand mit mir? C'est pour cela quand les sorciers Deshalb, wenn die Hexen et les démons und die ils Dämonen viennent t'attaquer la nuit, nicht in der Nacht attackieren, ils ont peur sie haben pas Angst, de ta chair, nicht von der mais de Fleisch, ta taille de aber l'esprit, von deiner Größe ou de der ta Fleisch, taille de l'esprit, von der Größe der ta Fleisch, taille spirituelle. von deiner... Der 21. Tag Jusqu'au 30e jour, bis zum 30. Tag nous allons jeûner de 0h à 18h, fasten wir von 0 bis 18 Uhr. mais à partir de 18h, Aber ab 18 Uhr tu peux manger comme tu veux. kannst du essen, wie du möchtest. Amen. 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 Moko wuti na kati ya motema. Amen. Amen. Donc du 21e jour Vom 21. au Tag 30e jour, bis zum 30. tu peux manger comme tu veux. Donc le mardi, Das heißt Dienstag. mais le lundi demain, Aber morgen on va Montag, finir avec les légumes et le pain. werden wir noch mit Gemüse und Brot beenden. Amen. Amen. Oh, suivez-moi ici, est-ce que ça va? Geht's euch allen gut? Mais le 21e jour, Der 21. donc Tag, le mardi, der Dienstag, jusqu'au 30e jour. bis zum Le 30. Tag. 30e jour, ça sera quand? Der 30. Tag wird wann sein? Attendez, le 20, mercredi. Ça sera le 40e? Der wievielte wird das Le sein? 11 mars. Der 11. März. Donc, oui, c'est ça. Du 1er mars demain. Non, non, du 2 mars, le Vom mardi, 2. März jusqu'au 11 mars, bis zum 11. März tu peux manger normalement. kannst du normal Mais essen. demain, le 1er mars, Ab morgen, 1. März, il y aura les légumes na olipa. ist noch Gemüse und Brot. Amen. Amen. Okufa tezala jour, mon gros Du wirst nicht sterben, ist nur noch ein Amen. Tag. Il y a Amen. des gens, oh daddy, à ta chocolat, Es gibt einige, die mususu, et mon biscuit, oder Keks. voilà, mais chocolaté. Man hat gesagt, keine Et Schokolade. mon bazoka, Alléluia. Amen. Waouh, c'est incroyable. Das ist On a dit lipa na légumes. Man hat gesagt, Brot mit Oh, Gemüse. buzusko na baxisko sauce na. Alléluia. Amen. Vraiment, c'était merveilleux. Es war Qui a wundervoll. été béni pendant les 10 jours, Wer war gesegnet während diesen 10 Tagen? que Dieu soit loué. Gelobt sei Gott. Amen. Amen. Et aujourd'hui, nous avons apporté nos bidons d'eau. Heute haben wir unsere Flaschen Wasser J'ai vu, mitgebracht. j'ai vu même, il y a des gens qui ont fait violence pour assister à tous les deux services. Ich habe Pour sogar avoir- gesehen, die wollen sogar in beiden Oui, oui. Gottesdiensten Écoutez, teilnehmen. cette eau ici, Das Wasser hier ça va apporter des miracles. wird wundervoll bringen. Je vous dis les miracles extraordinaires. Ich sage euch außerordentliche Wunder. Cette place ici a été sanctifiée. Dieser Platz hier wurde geheiligt. L'eau là, c'est extraordinaire. Das Wasser da ist Quand außerordentlich. tu vas l'utiliser, Wenn du es nutzt, les douleurs vont disparaître. werden Les Schmerzen, maladies vont disparaître. Krankheiten werden vergehen. Les problèmes qui te... Ça va disparaître. Alle Probleme, die dich stören, Oh, werden nazali vergehen. na pota ekokauka. Ich hatte eine Oh, Wunde, na, wird ekobika. trocknen. Ich Que hatte mon was, Dieu du wirst guérisse au nom de geheilt. Jésus. Möge mein Gott dich scheinen im Namen Je Jesus. disais que mon Dieu te guérisse au nom de Möge mein Jésus. Gott dich scheinen im Namen Jesus. Amen. Amen. Et demain, nous continuons encore sur Zoom à partir de 21h. Morgen sind wir nochmal in Zoom ab 21 Uhr. Nous serons là pour continuer la prière. Wir werden da sein, um das Il Gebet nous reste weiterzumachen. encore 21 jours. Es bleibt noch 21 Amen. Stunden. Amen. On va prier jusqu'à la fin. Wir werden bis Ende Vaut mieux la fin d'une chose. lieber das Ende einer Es ist ein Sache Commencement. als der Anfang. Amen. Amen. Est-ce que tu es prêt pour écouter la parole de Bist du Dieu? bereit, um das Wort Gottes zu hören? Parce que la parole que nous allons parler maintenant, Denn das Wort, was wir heute hören werden, ça va changer énormément ta vie. wird ganz dein Leben ändern. Ferme tes yeux, dis Seigneur, Schließ deine Augen, Herr. dis Seigneur, Sag Herr, parle-moi. sprich zu mir. Dis Seigneur,
Sag Herr, parle-moi. sprich zu mir. Dis Seigneur, Sag Herr, parle-moi. sprich zu mir. Dis Seigneur, Sag Herr, parle-moi. sprich zu mir. Change ma vie. Ändere mein Leben. Bénis ma vie. Transforme ma vie. Verwandle mein Au Leben. nom de Jésus-Christ. Im Namen Jesus. Seigneur, je recommence et montre tes mains. Seigneur, manifeste-toi. Je chasse tout esprit de distraction éternelle. Je rends toute pensée captive à l'obéissance de Christ. Et que cette parole puisse être, Seigneur, comme cette sémence qui est jetée dans une terre fertile. Et que cette parole donne, Seigneur, des fruits dignes des enfants de Dieu. Au nom de Jésus-Christ. Tout ce qui n'est pas de toi soit détruit au nom de Jésus-Christ. Seigneur, le service qui se fera ici, Seigneur, manifeste ta gloire. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Oh, acclame un coup, il faut acclamer. Il faut acclamer le Seigneur. Amen. Amen. Jean chapitre 3. Johannes Kapitel 3. Jean chapitre 3, le verset 16. Johannes 3, Vers 16. Jean chapitre 3, le verset 16. Johannes 3, Vers 16. Quand j'ai dit Jean chapitre 3, le verset 16, Wenn ich sage Johannes 3, Vers 16, tout le monde me dit das Herz einer Person hat Puff gemacht. Ayebi po ani. Du weißt ganz genau warum. Alléluia. Amen. Yemo ayebi. Amen. Amen. Jean chapitre 3, le verset 16. Johannes 3, Vers 16. Nous allons lire. Wir lesen. Et pour ceux qui écrivent, tu vas encore écrire Genèse chapitre 22, Für die, die schreiben, schreibst du noch 1. Mose Kapitel les versets 22, 10 à 12. Vers 10 bis 12. Amen. Amen. Je lis au nom de Jésus. Ich lese im Namen Jesus. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Ou est-ce qu'on peut les répéter ensemble? 1 et 3. Denn Gott hat die Menschen so sehr geliebt, dass er seinen einzigen Sohn für sie hergab. Jeder, der an ihn glaubt, wird nicht zugrunde gehen, sondern das ewige Leben haben. Est-ce que tu peux encore le dire très fort? Kannst du noch lauter lesen? Denn Gott hat die Menschen so sehr geliebt, dass er seinen einzigen Sohn für sie hergab. Jeder, der an ihn glaubt, wird nicht zugrunde gehen, sondern das ewige Est-ce que tu peux encore le dire pour la troisième fois très fort? Kannst du es für das dritte Mal nochmal lesen? Denn Gott hat die Menschen so sehr geliebt, dass er seinen einzigen Sohn für sie hergab. Jeder, der an ihn glaubt, wird nicht zugrunde gehen, sondern das ewige Leben haben. Mutuma olubi Congo. Alléluia. Amen. Pendant que mutabinge kentu kivila. Alléluia. Amen. Genèse chapitre 22, 1. Mose le 22, verset 10 à 12. Vers 10 bis 12. Tu as appris ça? Lisons. Puis Abraham étendit la main et prit les couteaux pour égorger son fils. Alors l'ange de l'Éternel appela des cieux et dit, Abraham, Abraham, et il répondit, me voici. L'ange dit, n'avance pas ta main sur l'enfant et ne lui fais rien, car je sais maintenant que tu crains Dieu et que tu ne m'as pas refusé ton fils unique. Amen. Amen. Assis-toi. Nimm Platz. Nous étions très bénis ce matin. Wir waren heute Morgen sehr gesegnet. Mais je t'assure que toi, tu as la double bénédiction. Aber ich versichere dir, du hast den doppelten Segen. Amen. Amen. Bah, toi, premier qui te basse à Zoua, tiens. Die vom ersten Gottesdienst sollen nicht neidisch sein. Alléluia. Amen. Depuis quelques jours passés, Seit einigen Tagen c'est dans notre fait grâce hat der Herr uns seine Gnade de erwiesen, pouvoir bâtir l'église. die Kirche auf Belehrungen. Amen. Amen. Comme je disais tantôt, So wie ich sagte in der le Gebetsnacht, vendredi, am Freitag, le don spirituel die geistlichen Gaben peut attirer les gens. können Leute anziehen. C'est une très bonne Das chose. ist eine sehr gute Sache. Mais ce qui fait asseoir Das, was die Leute suchen, l'église, was die ce n'est Kirche pas les Besitz dons, bringt, sind nicht die Gaben, mais c'est les enseignements. aber die Lehre. Parce que les enseignements, Weil die Lehre c'est la parole de Dieu. ist das Wort von Pour la Gott. parole de Dieu, Und das Wort von Gott c'est Dieu. ist Gott. Est-ce que quelqu'un m'entend? Versteht mich jemand? Les dons spirituels, Die geistlichen c'est Gaben pour édifier l'église. ist, die Kirche Ça veut dire aufzubauen. réconforter les gens. Das heißt, die Leute zu ermutigen. À Wenn l'église, jemand krank ist in der Kirche, priez pour lui, ihr betet für ihn, il est guéri, er ist geheilt. il est édifié. Er ist dann Est-ce que vous erneuert, comprenez? aufgebaut. Mais la parole de Dieu, Aber das Wort Gottes, ça ne l'édifie pas seulement, es baut nicht nur auf, mais ça les bâtit. aber es richtet her. Nous avons vu, Wir haben gesehen. imaginez, Stellt euch vor, un paralytique ein Gelähmter, qui était ivrogne. der gelähmt war. Le Moulang Massam. Ach so, der Alkoholiker war. Nakomoka Ngo, Nakomoka très bien allemand. Alléluia. Amen. C'est comme un paralytique. Es ist wie ein Gelähmter. Il est un ivrogne. Der ist ein Alkoholiker. Il vient à l'église. Er kommt in die Kirche. Vous avez les dons.
Ihr habt die Gabe der Heilung. Vous priez pour lui, Ihr betet für ihn. il est guéri. Er ist geheilt. Et quand il finit, Und wenn er fertig il ist, peut aller directement boire l'alcool au bar. kann er dann zur Bar Alkohol trinken. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Il est venu à l'église paralytique Er kam in die Kirche à cause du don des miracles. aufgrund der Wunder, der c'est Gabe passé. der Wunder, das Mais Wunder quand ist il geschehen. sort de l'église, Aber wenn er von il der peut Kirche devenir rausgeht, des choses plus pires. kann er sogar noch schlimmere Sachen machen, als er vorher Tu getan sais pourquoi? hat. Weißt du warum? Par les dons, Durch die il Gabe a été guéri. wurde er Mais geheilt. la parole, Aber das ou la Wort, sémence de la oder parole, die Saat des Wortes n'est pas encore en lui. ist noch nicht in ihm. Amen. Alléluia. Amen. Il y a des gens qui iront en enfer avec les deux pieds. Es gibt Leute, sie gehen in die Hölle mit ihren beiden Beinen. Mais il y a des paralytiques. Aber es gibt Il n'a Gelähmte, pas marché dans sa vie. er ist noch nie Mais parce gelaufen, qu'il avait la sémence de la weil parole, er die Saat des Wortes hat. il a vu le Seigneur. Hat er den Herrn gesehen. Amen. Et ce qui étonne Dieu, Das, was Gott ce n'est pas la überrascht, dimension que nous prophétisons. ist nicht die Dimension, in der wir prophezeien. Est-ce que quelqu'un est avec moi? Ist immer mit mir. Hein, Glody? Ce qui étonne Dieu, Das, was Gott ce n'est überrascht, pas la capacité ou les airs que tu fais dans la prière. ist nicht die Fähigkeit, die du oder Stunden in den Mais Gebet ce die du qui machst. étonne Dieu, Das, was Gott c'est ta überrascht, capacité de craindre le Seigneur. ist deine Fähigkeit, den Herrn zu fürchten. Amen. Alléluia. Amen. Capacité de craindre Dieu, Deine Fähigkeit, Gott zu fürchten, ça va étonner Dieu. wird Gott überraschen. Il va dire, mais comment? Wird sagen, wie? Il est en Europe, Er ist in il Europa. y a tout. Es gibt Il y a la alles. facilité. Es gibt Mais alles il refuse de vereinfacht. faire ça. Aber er weigert es, das Pour zu tun. moi, Für mich. il est mon enfant. Er ist mein Kind. Est-ce que vous m'entendez? Versteht ihr mich? Mais c'est lui Aber derjenige, qui prophétise. der prophezeit. Il a des dons spirituels, Il a geistliche Gaben. miracles, guérisons. Wunder, Heilung. Mais sa vie Aber sein ne Leben correspond pas stimmt nicht avec ce qu'il fait. mit dem, was er tut, überein. Finira par se détruire. Dann wird er sich selbst am Ende zerstören. Parce que la Bible dit, Denn die Bibel sagt, le salaire du péché, der Lohn der Sünde ist der Tod. je répète encore, Ich wiederhole. le salaire du péché, Der Lohn der Sünde c'est la mort. ist der Tod. Mais le don gratuit de Dieu, Aber Gottes kostenlose c'est Gabe la vie éternelle ist das ewige par Leben son Jésus-Christ. durch seinen Sohn Jesus Christus. Regarde ton voisin, Schau dein Nachbar. dis-lui, Sag tu ihm, veux la vie éternelle? willst du das ewige Leben? Frag ihn. Dans la Bible, tu es là. Stell dir vor, so wie ich gesagt habe, gehen wir in den Himmel. Amen. Moi, on est dans tout le monde avec le Salem. Stell dir vor, so wie ich jetzt Pose-lui la gefragt habe, question, est-ce kommt que ihr tu aimes la drin? vie éternelle? Willst du das ewige Leben? Maintenant, regarde-lui encore. Schau ihn nochmal. Dis, pour la vie éternelle, Sag ihm, für das ewige Leben tu dois ressembler à Dieu. musst du Gott ähneln. Maintenant, pose-lui la question. Stell ihn die Frage, Mais c'est quoi ressembler à Dieu? was ist denn Gott ähneln? Maintenant, regarde-lui encore. Jetzt schau ihn nochmal an. Dis-lui, pour ressembler à Dieu, Um Gott zu ähneln, tu dois avoir l'amour. musst du die Liebe haben. Maintenant, pose-lui encore la question. Stell ihm doch die Mais Frage, comment je vais exprimer l'amour? wie werde ich denn die Liebe ausdrücken? Dis-lui, maintenant, Dad, il va parler maintenant. Sag ihm, Daddy wird jetzt sprechen. Comment exprimer l'amour? Du wirst wissen, wie du Liebe ausdrücken kannst. Acclame le Seigneur. Klatsch für den Herrn. Alléluia. Amen. Mais Amen. la Bible dit, Die Bibel sagt, car Dieu a tant aimé le monde. da Gott die Welt so sehr Il a geliebt donné. hat, hat er seinen einzigen Sohn gegeben. Je disais depuis le dimanche Ich passé sagte seit letzten Sonntag sur les avantages d'être baptisé du über Saint-Esprit. die Vorteile vom Heiligen Geist getauft zu sein. Et j'avais dit, Und ich sagte, une vie chrétienne ein christliches Leben sans le Saint-Esprit, ohne den Heiligen Geist c'est comme quelqu'un qui a mangé, ist wie jemand, der gegessen hat, mais qui n'a pas bu l'eau. aber der danach kein Wasser getrunken Cette nourriture-là hat. Das Essen va lui créer des problèmes. wird ihm vielleicht Probleme verursachen. Amen. Amen. Qu'est-ce que le Saint-Esprit vient faire dans Was tut der Heilige Geist in unser Leben? Il vient nous faire deux choses. Der Heilige Geist tut La zwei première Sachen. des choses, Die erste le Sache Saint-Esprit Der Heilige nous Geist donne une nouvelle langue. gibt uns eine neue Vous Sprache. allez voir, Deshalb siehst quand du, il est baptisé du wenn man vom Saint-Esprit, Heiligen Geist getauft ist, les premiers signes, das erste il Zeichen, parle en langue. er spricht in Zungen. Erinnert ihr euch Et daran? la deuxième chose, Und die zweite le Sache, Saint-Esprit der Heilige Geist nous donne maintenant gibt uns la ressemblance de die Dieu. Ähnlichkeit von Gott. Pourquoi la ressemblance de Dieu? Warum die Ähnlichkeit von Gott? Parce que l'homme, Weil der Mensch dans le jardin im Garten Eden du péché, nach der Sünde avait perdu la ressemblance de hat Dieu. die Ähnlichkeit Gottes verloren. Parce que l'homme est créé à l'image et à la ressemblance. Aber der Mensch ist nach dem Bild und Ähnlichkeit geschaffen. L'image, c'est ce qui est visible. Das Bild ist das, was du siehst. Mais la ressemblance, Aber die Ähnlichkeit c'était la partie divine que l'homme portait en war der lui, göttliche Teil, die der Mensch in sich trug. qui permettait à l'homme, Und das erlaubte dem malgré Menschen, il est homme, obwohl er ein Mensch il était ist, capable war er trotzdem de fähig, mettre des ordres dans le jardin. Befehle im Garten zu geben. Er gab Namen an den Tieren. On s'appelle Lion, Der Löwe hieß parce que Löwe, Adam dit qu'on t'appellera Lion. weil Adam sagte, man wird dich Löwe Et nennen. Dieu n'était même pas là. Und Gott war nicht mal da. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Donc la ressemblance de Dieu Die Ähnlichkeit Gottes
erlaubt es den de Menschen, ressembler à Dieu. Gott zu ähneln. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Et qu'est-ce que la ressemblance de Und Dieu? was ist die Ähnlichkeit Le Gottes? dimanche passé, j'avais dit, Letzten Sonntag sagte pour ich, ressembler à Dieu, Gott zu ähneln, il faut avoir les fruits de l'esprit. musst du die Frucht des Geistes haben. Galates chapitre 5, le verset 16. Laut Galater Kapitel 5, Vers La 16. Bible dit, Die Bibel sagt, mais les fruits de l'esprit, aber die Frucht des Geistes ist erstens die Liebe. Amen. Amen. Si vous lisez bien ce verset, Wenn ihr diese Verse gut vous liest, allez voir qu'on parle de 9 fruits. werdet ihr sehen, man spricht von 9 Früchten des Geistes. Mais quand tu regardes bien la phrase, Aber wenn du den Satz gut pour ceux qui schaust, sont français, für die, die Französisch kennen, au lieu que celui qui écrit anstatt puisse dire les fruits, Anstatt dass sie die Früchte in der Mehrzahl il a dit ausschreiben, fruits au singulier. sagten sie die Frucht in der Einzahl. Est-ce que tu avais dit ça? Hast du das Au gelesen? lieu de dire les fruits, donc Anstatt beaucoup, zu sagen die Früchte, das heißt mais il a dit mehrere. un fruit seulement. Aber die haben gesagt nur eine Frucht, Il a dit l'amour. und zwar die Liebe. Pourquoi il a commencé par l'amour? Warum fing er mit Parce der que Liebe an? celui qui a l'amour, Denn derjenige, der die Liebe il a hat, la capacité hat er die Fähigkeit, de sortir en lui aus ihm d'autres fruits de l'esprit. andere Früchte des Parce Geistes que dans auszuholen. l'amour, il y a la foi. Denn in der Liebe gibt es den Dans Glauben. l'amour, il y a la In der persévérance. Liebe gibt es Dans Durchhaltevermögen. l'amour, il y a la joie. In der Liebe gibt es Dans Freude. l'amour, il y a la paix. In der Liebe gibt es Quand Frieden. j'ai l'amour, Wenn ich die Liebe je vais habe, te manifester. werde ich alles zeigen. Amen. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr mich? Donc l'amour, Die Liebe c'est le seul fruit de l'esprit ist die einzige Frucht des que la Geistes, Bible nous. die die Bibel uns Corinthiens antwortet. 13 dit, 1. Korinther 13 sagt, même si tu as les dons de prophétie, auch wenn du die Gabe der Prophezei même si hast, tu parles la langue plus que tous, auch wenn du in Zungen sprichst mehr als alle anderen, si tu as la foi pour déplacer les auch wenn du montagnes, den Glauben hast, um Berge zu mais versetzen, si tu n'as pas l'amour, wenn du nicht die Liebe hast, c'est rien. dann nichts, dann ist alles, was du tust, nichts. Alléluia. Amen. Donc pour ressembler à Dieu, Um Gott zu ähneln, tu dois avoir l'amour. musst du die Liebe haben. L'amour, Die Liebe erstens, aimer Dieu. Gott zu lieben. Deux, Zweitens, aimer son prochain. seine Nächsten zu lieben. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Et j'avais dit le dimanche Ich passé, sagte letzten ce Sonntag, qui fait de Dieu Dieu, das, was aus Gott Gott macht, c'est sa capacité d'aimer. ist seine Fähigkeit zu lieben. Dieu, quand il nous aime, Gott, wenn er uns il liebt, ne regarde pas nos défauts, er schaut nicht auf unsere Fehler, ni nos erreurs, nicht unsere ni ce Fehler, qu'on avait fait il y a 5 nicht ans. von dem, was wir Quand vor Dieu 5 Jahren nous machen. aime, Wenn Gott uns il nous liebt, aime. er liebt uns. Amen. Alléluia. Amen. Que tu sois qui, Ob du, ou egal que wer toi du tu as bist, tué qui, oder ob du wen si tu umgebracht vis hast, chez Dieu, wenn du zu Gott même si kommst, tu as tué 1 million de auch gens, wenn du 1 Million je Leute te dis la umgebracht hast, vérité, ich sag dir die Wahrheit, tu fais une repentance sincère, wenn du eine wahrhaftige Bekehrung machst, Dieu va oublier ça. wird Gott das alles vergessen. Et même si quelqu'un vient te condamner, Auch wenn jemand dich verurteilen möchte, même si quelqu'un vient te maudire, auch wenn jemand dich verfluchen möchte, ça n'arrivera pas es wird nicht parce que zutreffen, Dieu t'aime. weil Gott dich liebt. Dis Jésus m'aime. Sag, Jesus liebt Dis mich. Dieu m'aime. Sag, Gott liebt mich. Dis avec moi Dieu m'aime. Sag mit mir, Gott liebt mich. Maintenant écoutez ici. Hört jetzt hier zu. Je vous dis, je vais vous parler Heute spreche ich euch de l'expression de l'amour. über den Ausdruck der Liebe. Dis avec moi l'expression de Sag l'amour. mit mir, der Ausdruck der Liebe. Oui, j'ai dit que Dieu est amour. Ich habe gesagt, Gott ist Liebe. Et nous, nous le restons. Und wir ähneln ihm. Nous sommes aussi amour. Wir sind auch Liebe. Nous devons avoir l'amour comme Wir müssen Dieu. die Liebe haben wie Gott. Mais le problème ici, Aber das Problem hier pas seulement avoir ist l'amour, nicht nur die Liebe zu haben, mais c'est comment exprimer l'amour. aber es ist, wie wir die Liebe ausdrücken. Amen. Tu peux dire que j'aime, Du kannst sagen, ich c'est liebe. la bouche. Das ist der Mund. C'est la bouche qui a Das dit ist der j'aime. Mund, der gesagt hat, ich liebe. Mais Aber un jour, eines Tages, un homme a dit, ein Mann sagte, on n'exprime pas l'amour man drückt die Liebe nicht aus par les paroles, durch Worte, mais on exprime l'amour. aber man drückt die Liebe durch Taten aus. Amen. Amen. Imaginez que le cordon est là. Stellt euch vor, der Koordinator ist da. Ici, il y a un trou. Hier ist ein Loch Il marche. und er geht. Et moi, je sais, Und ich weiß, s'il continue, wenn er weitergeht, il va tomber. wird er fallen. Et moi, je sais, Und ich weiß, je suis en train de le voir. ich sehe es. Mais je lui dis, oh cordon, Aber ich sage Koordinator, je t'aime. ich liebe Oh, je dich. t'aime. Ich liebe Oh, dich. vraiment, oh. Oh, wirklich. L'amour de Dieu. Die Liebe Gottes. Je t'aime, hein. Ich liebe Je dich. t'aime, hein. Ich liebe Je dich. t'aime. Ich liebe dich. Toi. Oui. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Je sais qu'il y a un trou. Ich weiß, es gibt Mais ein moi, Loch. je dis je t'aime. Aber ich sage, ich liebe. L'amour, Die Liebe ce n'est pas dire je t'aime. ist nicht zu sagen, Mais regardez l'amour. aber schaut die Quand tu Liebe. viens avec ton frère, Wenn du mit deinem Bruder tu viens kommst, avec ta soeur, du kommst mit et tu deiner sais Schwester, qu'ici, du weißt hier, il y a un trou, ist ein Loch. tu fais, Was tust tu du? le protèges. Du beschützt ihn. Vous comprenez? Versteht ihr? Donc l'amour, Die Liebe ce n'est pas quand je parle, ist nicht, wenn ich mais spreche. l'amour, Aber die c'est Liebe quand je pose l'acte de ist, l'amour. wenn ich die Taten der Liebe lege. Et regardez, Und schaut, ici la Bible die dit, Bibel sagt, car Dieu da Gott a tant aimé
monde. hat die Welt so sehr geliebt. Come on, come son on, fils come on, unique. come on. Er hat seinen einzigen Sohn Ça veut dire geliebt. quoi? Was heißt das? Dieu a vu Gott hat que gesehen, la façon dont le monde part, dass die Art und Weise, wie die Welt geht, le monde aura un sérieux problème. die Welt wird ein ernstes Problem Et haben. si je les laisse comme ça, Wenn ich sie so lasse, ils finiront par tous mourir. wird die Welt... Il a dit, maintenant qu'est-ce qu'on va faire? Was werden wir tun? On doit faire l'échange. Wir müssen einen Wechsel Que machen. mon fils part, Dass mein Sohn qu'il geht, remplace le monde. dass die Welt Moi, ersetzt je récupère le monde. und ich die Welt dann wieder nehme. Amen, Amen. Amen. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Et j'avais dit le matin, Ich sagte, selon les dictionnaires, laut on Wörterbuch nous a dit ceci. hat man uns gesagt, L'amour, die Liebe c'est un sentiment ist ein Gefühl, que nous avons pour l'autre. die wir für eine Person haben. Ça veut dire selon les dictionnaires. Laut dem Wörterbuch. Yango bino bolandaka mindele bazo kosa kosa. Deshalb ihr, die den Oh, l'amour. nachher, die lügen. Die Liebe ist ein Gefühl. Oh, l'amour, c'est un sentiment. Die Liebe ist ein Gefühl. Écoutez, Hör zu. si l'amour était un sentiment, Wenn die Liebe ein Gefühl wäre, ça veut dire, das heißt, si j'aime les cordons, wenn ich den parce que je Koordinaten, sens que je dois l'aimer, weil ich spüre, dass ich ihn lieben muss, cette sensation-là an dem Tag, wo dieses Gefühl n'existera plus en moi, nicht mehr in mir herrschen ça wird, sera le contraire. dann wird es das Je vais Gegenteil la sein. haïr. Ich werde ihn dann hassen. Amen. Amen. Alléluia. C'est ça maintenant le monde. Das ist jetzt die Welt. Le monde a adopté Die Welt hat la adoptiert. définition du dictionnaire. Die Welt hat die Definition des Le Wörterbuchs. monde Die Welt aime liebt par les sentiments. durch Gefühle. Mais écoutez, Aber hör zu, l'amour n'est pas un sentiment. die Liebe ist kein Gefühl. Est-ce que vous m'entendez? Versteht ihr mich? L'amour, Die Liebe ist kein Gefühl. l'amour n'est pas un sentiment. Die Liebe ist kein Vous Gefühl. savez pourquoi? Wisst ihr warum? Parce que la Bible, Weil die Bibel sagt, Dieu a tant aimé le monde Gott hat die Welt so sehr qu'il a geliebt. donné son fils. Er gab seinen La Sohn. Bible n'a pas dit Die Bibel hat nicht Dieu gesagt, a eu un sentiment pour le monde. Gott hatte ein starkes Gefühl für die Welt. Alléluia. Amen. Pendant que Dieu donnait son fils Während Gott seinen Sohn gab, sur la terre, auf Erden, il y a les gens qui l'insultent. gab es Leute, die ihn beleidigten. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Il y a des gens qui l'insultaient. Es gibt einige, die ihn Il y beleidigen. a des gens qui détruisaient sa loi. Einige Leute, die seine Gesetze zerstören. Mais malgré tout, Aber trotz allem, regarde le monde. wenn er die Welt Il schaut, continue de tant aimer le monde. er liebt die Welt immer weiterhin sehr. In anderen Ausdruck, die Liebe, Dieu est aveugle hat Gott blind gemacht. Come on. par Amen. rapport aux erreurs du monde. Hat Gott geblendet von den Fehlern der Welt. Maintenant, je vais te donner une définition de Ich l'amour. gebe dir eine Definition der Liebe. L'amour n'est pas un sentiment. Die Liebe ist kein Gefühl. Dis à ton voisin, l'amour n'est pas un sentiment. Sagt der Nachbar, die Liebe ist kein Gefühl. Mais l'amour, c'est quoi? Aber was ist denn die Liebe? L'amour, Die Liebe c'est accepter ist akzeptieren, de perdre zu verlieren, tout ce qu'on a alles was man hat, pour donner ce qu'on aime. um den zu geben, den man liebt. Amen. Quand je dis que j'aime, Wenn ich sage, ich liebe, ça veut dire das heißt, je dois accepter ich muss de akzeptieren, tout perdre alles zu verlieren pour la personne que j'ai. für die Person, die ich liebe. Ça veut dire, Das heißt, et mon temps, meine Zeit je vais le perdre. muss ich verlieren. Mein Geld Je muss ich verlieren. côté, Meine je Schönheit vais le perdre. muss ich verlieren. Tout ce que j'ai, Alles, was ich habe, ich möchte es pour le verlieren. seul profit, Nur für einen de celui einzigen que j'aime. Profit für den ich liebe. C'est ça l'amour. Das ist die Liebe. J'aime mon ami, Ich liebe meinen Freund, mais il a faim. aber er hat Hunger. Qu'est-ce que tu dois faire? Was musst du tun? Tu ne vas pas partager ce que tu as. Du wirst nicht teilen, das, was du hast. Toi, prends 50, Du nimmst 50, moi je prends 50. ich nehme 50. Non, Nein, celui qui aime, der liebt, les 100. er gibt die 100. Est-ce que vous m'entendez? Versteht ihr mich? C'est ça l'amour. Das ist die Liebe. Mais le monde a adopté une autre définition de l'amour. Die Welt hat eine andere Definition der Welt. Oh, c'est un sentiment. Oh, es ist ein C'est pour Gefühl. cela que vous allez voir Deshalb werdet ihr dans sehen. l'exemple d'un couple. Ich gebe ein Beispiel eines Tout va bien. Wenn alles gut L'amour läuft, est là. dann ist die Liebe Mais da. quand tout ne va pas bien, Wenn nichts gut läuft, chacun prend son dann côté. geht jeder zu seiner Ecke. Est-ce que vous m'entendez? Versteht ihr mich? Quand il y avait l'argent, Als Geld hey geht. chérie, Hey, mein Schatz. tu tiens le bouton. Komm, lass mich deinen Kindern den Pickel ausdrücken. Ausdrücken. Manicure. Wir müssen zu Maniküre. Mais quand l'homme n'a plus le travail, Aber als der Mann keine il n'a Arbeit plus hat, rien. er hat nichts mehr. Provision zéro. Null Provision. Terre vide. Gefriertruhe leer. Ils ont collaboré. Wir sind nicht so aufgewachsen. Et pas ils ont collaboré. Bei uns sind wir nicht so aufgewachsen. Ça peut faire au Lukambo. Bemühe Ils dich ont doch monté. jetzt. Bah, il y a la scène photo foot. Wir müssen auch zahlen. Là, c'est pas l'amour. Das ist nicht die Liebe. Tu avais un sentiment. Du hattest ein Gefühl. Lui qui a l'amour. Der die Liebe Quand hat. je travaille avec mon mari, Wenn ich mit meinem Mann ou je travaille arbeite avec ma femme, oder mit meiner et Frau l'un de nous und das einer ne von peut plus uns faire, nicht mehr moi je arbeitet, vais prendre la charge du 100%. ich nehme dann die Last von 100%.
sans lui dire, ohne ihn zu sans sagen, même raconter ça, ohne das sogar zu erwähnen. je vais les supporter. Ich werde ihn ertragen, Jusqu'au jour unterstützen, où il a encore la force an comme dem Tag, avant. wo er wieder Kraft hat. L'amour. Das ist die Liebe. Quand Dieu vous donne, Wenn Gott euch gibt, là c'est ma chérie, dann ist mein Schatz. c'est bébé. Das ist Baby. Quand Dieu ne donne Wenn pas, Gott nicht gibt, est-ce que vous comprenez? versteht ihr? Avec ces genres Mit solchen de l'amour oder mit solchen que le Arten von monde Liebe, présente, die die Welt ça ne präsentiert, permet pas à Dieu erlaubt es nicht. de bénir les gens. Das erlaubt Gott nicht, Leute zu segnen. Alléluia. Amen. Dieu ne bénit pas en partie, Gott segnet nicht, segnet nicht Dieu im en Teil. totalité. Aber Gott segnet in Et la der Gänze. totalité de la bénédiction, Und die Totalität von Gottes Segen c'est ta capacité d'aimer. ist deine Fähigkeit zu lieben. Alléluia. Amen. Écoutez, Hört zu. Dieu peut vous faire marcher Gott kann euch, dans la vallée de l'ombre de la er mort, kann euch durch ein Tal der Pas pour Finsternis vous gehen détruire. lassen. Nicht um euch zu zerstören, mais pour vous donner une étude. aber um euch eine Lehre zu Vous geben. savez, parfois quand nous sommes en famille, Manchmal, wenn wir eine Familie tellement sind, que nous sommes en abondance, da wir natürlich in Glück sind, nous oublions parfois certaines choses. vergessen wir manchmal andere Sachen. Écoutez-moi, Hört mir zu. Dieu peut permettre Gott kann que vous erlauben, souffrez pendant 10 ans, dass ihr für 10 Jahre mais la leidet, 11e année, aber der 11. jusqu'à la 99e année, bis zum que 99. vous ne Jahr, souffrez plus. ihr werdet ihr nie mehr leiden. Vous savez pourquoi? Wisst ihr warum? Parce que les 10 premières années, Weil die 10 ersten Dieu vous Jahre, a mortelé, Gott hatte euch, préparé. er hat euch Il vous a vorbereitet, mis en geformt. l'arche. Er hat euch Et quand il vous lance, und wenn er euch dann, la bénédiction de l'éternel qui wenn er euch dann enrichit, nach vorn schickt, et cela ne se fait dann ist sous es aucun der Segen chagrin. des Herrn, was bereichert. Mais quand Dieu Aber wenn Gott fait ça, das tut, fait par amour, dann tut er es durch Liebe. est-ce que quelqu'un m'entend? Versteht mich jemand? Donc l'amour, Die Liebe ce n'est pas un sentiment, ist kein Gefühl, mais l'amour aber die Liebe accepté ist zu de akzeptieren, tout perdre alles zu verlieren pour la personne que j'ai. für die Person, die ich liebe. Est-ce que quelqu'un m'entend? Versteht mich jemand? On m'a raconté une histoire un jour. Man hat mir eines Tages eine Geschichte erzählt. Ne regardez pas Johnny. Johnny Osamsane Gito. Alléluia. Amen. Obetele mabo. Klatsch viel. Alléluia. Amen. On m'a raconté une Man histoire. hat mir eine Geschichte erzählt. Une jeune fille Es gab ein junges Mädchen, qui était amoureuse die verliebt war. de son copain. Sie war verliebt in ihren Freund. Les parents n'acceptaient pas. Und die Eltern akzeptierten Ils das leur dit, tu ne nicht. peux pas les marier. Du darfst sie nicht Parce heiraten. que le père de la fille était général. Weil der Vater von der Tochter war ein General. Imaginez le général du Congo. Stell dir mal vor, so ein General von Kongo. Ah ben, ça appelle quand même coussé. Die sind doch immer klein. On se croit Tony Bapete. Il n'a tenu kilo. Und dann mit seinen Orden und dann so ein Halleluja. Gewand. Amen. Il avait, je crois, bon, je vais estimer, imaginez 3 garçons et une seule fille. Ich glaube, der hatte ungefähr so Et 3 la fille était la fille unique. Und das Mädchen war das Imaginez einzige la fille Mädchen. unique du général. Stellt euch vor, das einzige Mädchen vom General. Général, donc toute sa pensée sur sa fille. Das heißt, der General, seine ganze Aufmerksamkeit, Gedanken, Achtung auf das Mädchen. États-Unis. Ich muss sie nach USA schicken. Sie muss nach New York. Est-ce que vous voyez? Versteht ihr? La jeune fille est tombée amoureuse Das junge Mädchen ist d'un jeune verliebt garçon worden pauvre von einem armen Jungen, qui n'avait absolument rien. der nichts hatte. Il habitait, j'estime, en Gaba. Ich glaube, ich schätze, er lebte in Gaba. Pour ceux qui connaissent Congo, ça. Für die, die Kongo kennen, Donc, quelqu'un sort de Ngaba, wenn jemand von Gaba kommt, tout doit être Ngaba. das heißt, alles muss in Guba Donc, sein. donc il n'y a rien de bon. Das heißt, nichts Et les Schlimmes. jeunes sortaient de Ngaba. Der Junge kam Et aus la Gaba. fille du général était à Lemba. Und die Tochter vom General Parce in que Lemba, Lemba. c'est un quartier riche. Weil Lemba ist Les ein Viertel professeurs, von ils Reich. sont très intelligents à Lemba. Das sind sehr intelligente Leute in Lemba. Maintenant, le général était à Lemba. Der General war in Lemba. Un jour, on dit au général, Eines Tages sagt man dem General, quand ta fille part à l'école, wenn eine Tochter zur Schule geht, qui va zopper sa rapport. es ist der Junge, der immer mit Quand ta fille part à l'école, Wenn deine nous, on n'a Tochter pas le droit de dire. wir haben nichts, Il y a un wir haben jeune kein garçon Recht. qui veut la déranger là-bas. Aber ein Junge, der stört die immer. Papa Tomboki. Der Vater ist ausgerastet. Il fait les investigations. Tara Soda. Er macht seine Untersuchungen, Nachforschungen. Qui vraiment. Er hat richtig gesucht. Il a eu l'adresse de l'homme, ils ont pas en prison. Er hat die Adresse von Jungen genommen, die haben den ins Gefängnis gebracht. Il y a un film au moins 3 jours. Sie haben ihn 3 Tage gepeitscht. Et quand il est sorti, Und als er rauskam, mais cherche pas ma fille. er sucht meine Tochter. Il est parti chez sa fille. Je ne veux pas. Er sagte, nein, ich mach das nicht. Tellement que la fille a été amoureuse. Da die Tochter sehr verliebt Il a dit, war, papa, Sie sagte, si je reste ici, wenn ich hier bleibe, mobile. dann wird er meinen Mann C'est töten. ça qu'il a fait. Wisst ihr, was sie tat? Cette fille avait un compte en banque. Die Tochter hatte ein Bankkonto. Son père mettait de l'argent pour la faire voyager. Ihr Vater legte mal Geld beiseite, La um sie fille zu est verreisen. partie en banque. Die Tochter ging Elle a zur Bank. débloqué tout l'argent. Sie hat das ganze Geld Elle a genommen. pris son copain. Sie nahm ihren Freund. Ils ont fait les passeports.
Sie haben Ils ont Reisepässe. les visas. Sie haben Visum bekommen. Ils sont partis à Londres. Die sind nach London gegangen. Alléluia. Amen. Et le père cherchait sa fille. Und der Vater suchte La die fille Tochter. l'appelle. Die Tochter rief ihn Il a an. dit, papa, Sie sagt, Papa, Nazan à Londres. ich bin in Ton London. rêve, c'est qu'il y a poto. Denn dein Traum war dort, dass ich Déjà, nach na Europa yepo, komme. poto. Jetzt bin ich schon in Ok, Europa. il a tenté. Aber du bist zur falschen Zeit gegangen. Papa, je suis en Europe. Ich bin in Europa. Alléluia. Amen. Et quelques temps après, Einige Zeit später, les papas n'avaient plus de fonction. der Vater hatte keine Funktion mehr. Bon, comme Okoye. Das Geld fiel. Bon, comme Okita. Und das Geld Bon, mais s'il a wurde raté, weniger, bis das Geld alles fertig war. le jeune garçon, Der junge quand Mann, ils sont arrivés à Londres, als nach London il a kam, dit à la fille, sagt zum Mädchen, malgré qu'on a fait ça, c'est pas bien. obwohl dass wir das getan haben, ist nicht On gut. doit faire quelque chose pour ta femme. Wir müssen etwas für deine Familie machen. Dieu qui est miséricordieux, Gott, der il a Gott béni mitfühlend ces ist, jeunes hommes. er hat diesen jungen Mann Il a dit, on gesegnet. va descendre au Congo. Wir werden nach Kongo gehen. Et la fille appelle papa, il dit, j'arrive à Die qui? Tochter sagt, Papa, ich komme nach Kinshasa. Quand elle arrive à qui? Und als sie nach Kind kam, Avec son copain. mit ihrem Le Freund, papa ne les reconnaissait plus. der Vater T'as erkannte un nicht mehr. poteau. Das ist Europa. Sokwami. Der ist Et le ngangaba, le ngangaba. das Gesicht von Gott ist. Alléluia. Amen. Et le papa était content. Der Vater war erfreut. Il a dit, ma fille, Er sagt, meine Tochter, c'est ça que je voulais pour das toi. ist das, was ich für dich will. Un homme en Europe, Ein Mann aus Europa. c'est ça, c'est génial. Das C'est ist ça. das, das ist das. Votre mariage est accepté. Eure Ehe ist akzeptiert. Il ne disait rien. Er sagte nichts. Alléluia. Amen. Ils ont donné la dot. Sie haben dann Ils ont fait le mariage Heiratsgunst religieux. Gunst gegeben. Quand ils ont fini, Und als sie fertig ils waren, voulaient rentrer. wollte er zurückkehren. Maintenant, ils devaient parler en famille. Und jetzt muss er zur Familie sprechen. Ils sont assis au salon. Sie saßen im Wohnzimmer. Mais Sengo. Der Vater voller Freude. Meine Tochter. Les. Et la fille lui pose la question. Und die Tochter stellt Papa, die est-ce que Frage. tu ne te rappelles pas de ces jeunes garçons? Papa, erkennst du diesen jungen Mann nicht? Der Vater sagt, C'est mec qui a beaucoup de das ist doch ihr Schwiegersohn. Ah bien non. Er sagt, nein, Regarde-lui encore bien. schau ihn noch mal gut, richtig. Ah, Er sagte, ach, Abibozelana. der so, warte. Abengi mwasi na Er hat seine Frau genannt. Er so, kennst du den? Abi papa, uti pototi. Papa, der kommt doch aus Europa. Maintenant, le frère de la fille, Der Bruder von il der savait ce Tochter qui s'est passé. wusste, was geschah. Il était resté calme. Die blieben Encore alle. bano ngana mingi ndeba yo kanaka. Das heißt, die Kinder, die sich auch sehr sehen, so wie die sich immer einstellen. L'amour c'est même. Die Liebe ist wundervoll. Je ne sais pas teni Der nyango Vater sanga. sagt, ich weiß nicht. Was denn? La fille lui a dit, papa, tu te souviens? Die Tochter sagt, ey, Papa, erinnerst du dich? J'avais un copain. Ich hatte einen Au Tchaka Freund. en prison Du parce warst que im il m'a Gefängnis, quitté. weil du wolltest nicht. Abi, ouais. Der so, ja. Avant, omoni. Der so, siehst Moni du? bokilo na. Siehst du? Il faut que beaucoup la rabana malade. Du musst Kinder Na gut peta ga fimbu vraiment. Ich hab ihn Parce wirklich que vous m'avez ausgepackt. envoyé libala poto. Siehst du, jetzt hast du eine Ehe von Europa. Oh, la fille a dit, Die Tochter les sagt, jeunes hommes là den jungen Mann da, que tu avais frappé là, den du geschlagen tu avais mis en hast, prison. den du im Gefängnis hast, C'est lui. das ist er. Moni papa wana, Dieser Vater. soka va fungula mabele. Wenn man den Il Boden s'affungula aufmacht, côte à zip. dann wäre er schon reingegangen, hat sich wieder dann gedeckt. Alléluia. Amen. Il a dit, yeah. Er sagt, er. Habillé. Sie sagt, er. Bon expliquer ngai. Der so, erklärt's mir. Ne moi on a ébussier. Und dann hast du Abi j'avais débloqué l'argent. Sie sagte, ich habe das Geld J'avais genommen. fait pour lui le passeport. Ich habe für ihn einen Reisepass gemacht und für mich. Je partais en Europe. Wir sind dann nach C'est pour ça Europa qu'on est revenu und als wir pour kamen, qu'on se marie. damit wir heiraten, weil ich ihn liebe. Son père a commencé à pleurer. Der Vater fing an zu weinen. Il a dit, ma fille, pardonnez-moi. Sie sagte, meine Tochter, vergib mir. Regardez maintenant. Schaut jetzt, L'acte que la fille a posé die Tat, die das Mädchen tat, n'était pas bonne. war nicht gut. De prendre de l'argent Geld zu nehmen, pour fuir. abzuhauen. Mais ce qu'il a poussé, Aber das, was ce sie n'était pas un führte, sentiment. war kein C'était Gefühl, l'amour. war Liebe. Écoutez, Hör zu, quand l'amour est sincère, wenn die Liebe wahrhaftig ist, paye. dann zahlt es sich Ich aus. appelle. Die Liebe zahlt sich aus. Quand l'amour est vrai, Wenn die Liebe wahr ist, peu importe les situations egal was für qui Situationen, peuvent arriver dans la famille, die in der Familie dans kommen, votre couple, in eurem dans tes Ehe, études, in deinem à Studium, l'église, in der tu Kirche, continueras d'aimer. du wirst weiterhin lieben. L'amour n'a pas de frontières. Die Liebe hat keine Grenzen. L'amour accepte Die tout. Liebe akzeptiert alles. L'amour, ce n'est pas, en fait, on ne découvre même pas l'amour dans les bonheurs, c'est dans les malheurs qu'on Man découvre. l'amour. findet die Liebe nicht mal im Glück, sondern man findet die Liebe im Schlechten. C'est quand vous n'avez plus rien. Wenn ihr nichts mehr habt, Vous êtes vide en main. leer. Vous êtes humilié. Ihr seid erniedrigt. C'est par là. Von dort Et vous an devez vous tenir müsst la ihr main. euch dann Hand an Avancez avec les geht humiliations. mit der Erniedrigung nach vorne. Implorez le Seigneur des armées. Hand herbei Il va vous anflehen. honorer. Er wird euch verehren. Est-ce que vous m'entendez? Versteht ihr mich?
Est-ce que vous m'entendez? Versteht ihr mich? Dieu a aimé le monde. Gott hat die Welt geliebt. Il a donné son fils Er unique. gab seinen einzigen Sohn. Le seul fils qu'il avait. Den einzigen Sohn, den er hatte. Est-ce que vous me suivez ici? Folgt ihr mir? Le seul fils qu'il avait, Den einzigen Sohn, den er hatte, il lui a donné. den gab er ihm. Mais posez-vous la question. Aber stellt euch die Frage, Quand la Bible dit wenn die Bibel le sagt, fils unique, der einzige Sohn, ça veut dire que c'était seulement lui. das heißt, es war nur Mais er. quand Dieu avait donné son fils, Als Gott seinen Sohn gab, il était resté avec qui? mit wem blieb Gott noch? Avec qui? Mit wem blieb Gott noch? Il était resté avec quelqu'un. Blieb er noch mit jemand? Il était resté. Er blieb alleine. Oui ou non? Ja oder nicht? Et puis regardez, Und schaut, son fils descend. sein Sohn kommt, Bah, bête, bah, c'était. Bah, man schlägt ihn mit Nageln, son père regarde. sein Vater guckt. Eh, ce Zakio. Wenn's du wäre. Bon, bête, la main révélée. Du, ihr schlägt Revlin für mich? Oh, Inda. Ah. Nee, jetzt ist vorbei. Amen. Mais le père voit. Aber der Vater sieht. Bah, bah, ah. Le père regarde. Der Vater schaut. Est-ce que vous voyez? Versteht ihr? Bazoki c'est ah, pas. Man hat ihn hier Il geschaut. dit ah. Er sagt, ah. Le père regarde. Der Vater schaut. Tu sais quoi? Weißt du warum? Le père regardait son fils. Als der Vater seinen Sohn Il schaut, ne voyait pas la souffrance de son fils. er sah nicht auf das Leid Mais seines il Sohnes, voyait l'amour qu'il avait pour le monde. aber er sah die Liebe, die er für die Welt hat. Quelqu'un m'entend? Versteht mich jemand? C'est pour cela. Deshalb, C'est avec cet amour mit dieser Liebe que Dieu est Dieu. ist Gott Gott. Il est incomparable. Er ist unvergleichbar. Personne n'est comme lui. Niemand ist wie er. Mais malgré tout, Aber trotz son allem, fils est venu. sein Sohn kam. Il est mort. Est-ce Mais que- le même monde là Aber dieselbe Welt continue à faire les mêmes choses. macht immer noch weiterhin die schlechten Sachen. Oh, alléluia. Amen. Tu sais ce que Dieu a fait? Wisst ihr, was Gott getan hat? Tu sais ce que Dieu a fait? Wisst ihr, was Gott getan Il hat? a encore pris ce fils-là. Er hat noch seinen Sohn genommen. Il lui a mis à sa droite. Er hat ihn zu seiner Il Rechten. a dit à partir d'aujourd'hui. Er sagt ab heute, wirst du jetzt Fürbitter. Donc, Das heißt, depuis Yesu Abotamo, seitdem Jesus geboren dis-le-le. bis heute Non, non, paie-moi. hat er sich noch nie ausgeruht. Alléluia. Amen. Encadrez les enfants, s'il vous plaît. Bitte beherrscht die Kinder. Amen. Amen. Donc, jusqu'aujourd'hui, Bis heute, Yesu, Jesus hein? Non, paie-moi. hat sich noch nie ausgeruht. Ayena Mukili, Er kam auf die Welt, Ayoki Banzala. er hatte Hunger. Alléluia. Amen. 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 Ayoki Banzala. Er hatte Hunger. Akufi. Er ist gestorben. Babetiye. Man hat ihn geschlagen. Azongi Nikolo. Er ging wieder nach oben. Banda Zonga. Seitdem er zurückging, Prière na prière. nur Gebet und Gebet. Vous avez imaginé, Stell dir vor, depuis que Jésus est parti, seitdem Jesus ça fait gegangen combien ist, des années? wie Plus viele de 2000 ans. Jahre? Mehr als 2000. Ja? Ja, Donc 2000. das heißt mehr als 2000 Jahre. Herr, Pardonne-les. vergib ihnen. Seigneur, Herr, aie pitié. hab Mitleid. Seigneur, Herr, garde-les. beschütze die. Seigneur, Herr, ah, Père, Vater, souviens-toi de moi. erinnere dich an Je suis mich. là, Ich je suis da. mort pour eux. Ich bin noch für dich gestorben. Papa. Papa. Ah, parfois, c'est libre guerre. Manchmal hat die Welt J'ai dit, je dois détruire encore le Gott monde. sagt, ich muss die Welt nochmal zerstören. So wie ich es in der Sintflut Mais gemacht le habe. fils vient. Der Ah, Sohn kommt. t'as la maquille là, Papa, papa, t'as la. schau doch das Blut. Schau doch. Alléluia. Amen. Mais nous ici, Aber wir hier, seulement une petite erreur nur einen kleinen Fehler, que ton frère t'a fait. den dein Bruder dir getan hat. Oder deine Schwester dir getan hat. Ngana ye. Sie und ich, Okoloba na ko satana nzemba ko. wir werden uns nicht miteinander reden, bis Satan und Gott sprechen. Yo so nzambe na satana basola kati. Weißt du, Satan und Gott, Satan Pour und attaquer Job. Sola te. um Hiob zu attackieren, haben die nicht miteinander gesprochen? Moni ba doit la Bible te. Siehst du, Leute lesen nie die Bibel. Amen. Il est notre accusateur. Die Bibel sagt, er ist unser Beschuldiger. Basola kati. Das heißt, reden die nicht? Na mutu bo sola te. Wenn du jemanden beschuldigst, redest Mais du oder nicht? il Warum ist er nicht le Fils nous erfolgreich? a été donné. Weil der Sohn uns gegeben worden ist. La Bible Die dit Bibel sagt, un enfant nous est né. ein Kind ist uns geboren, Fils nous est donné. aber ein Sohn ist uns gegeben worden. Celui qui aime Derjenige, der liebt, dans la dimension de der Dieu, Dimension von Gott, il les ressemble directement. er ähnelt direkt Gott. Amen. Vous savez pourquoi? Wisst ihr warum? Même dans des familles, Sogar in der il n'y a pas Familie de bénédiction. gibt es keinen Il n'y a Segen, pas l'amour de Dieu. dann gibt es gibt auch keine Liebe Gottes. Alléluia. Amen. Imagine, Stellt euch tu vor, sais bien, du weißt c'est ganz moi genau, qui est fautif ich bin der Schuldige de quelque chose. von dieser Mais Sache. tu veux prendre les malheurs Aber du willst die et Schuld déposer sur ton frère nehmen und es auf ou deinen Bruder déposer geben, sur ta soeur. damit oder zu deiner Schwester. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr das? Assis Und wenn du sitzt et tu es calme dans ton und du cœur bist ruhig in et deinem tu Herzen, t'agenouilles devant Dieu, du kniest dich vor comment Gott, est-ce que Dieu te regarde? wie wird Gott dich denn anschauen? Écoutez, Hör zu, vaut mieux
souffrir Lieber par leiden propre erreur. wegen deinem eigenen Fehler. Grâce Gott der te Gnade sauvera. wird dich Ne fais pas retten. souffrir ton frère. Aber, Ne fais pas souffrir aber bring deinen Bruder, deine Schwester nicht zum Leid. Für die Schuld, die du aimer comme Dieu. liebt wie Gott. Alléluia. Amen. Je vous dis la vérité. Sag euch die Je Wahrheit. suis là. Ich bin da. Mes fils me connaissent. Meine Söhne kennen Moi, mich. quand je fais une erreur, Wenn ich einen Fehler mache, j'assume mon erreur. ich bekenne meinen Fehler. Ma femme est là. Meine Frau ist da. Je dis, devant Dieu, nous sommes à l'église. Vor Gott, wir sind. Quand je fais une erreur, Wenn ich einen Fehler hein, mache, maman, Mama Christi, je viens chez ma femme, je dis, pardonne-moi. Ce que j'ai fait là, c'est pas bien. das, was ich getan habe, war Vous nicht. savez pourquoi? Wisst ihr warum? Dieu a tant aimé le monde. Gott hat die Welt so sehr geliebt. Je ne peux plus détruire le monde qu'il a aimé. Ich kann doch nicht mehr die Welt zerstören, die er geliebt hat. Est-ce que quelqu'un m'entend? Hat mich immer verstanden. Est-ce que quelqu'un m'entend? Hat mich immer verstanden. Ne te cache pas Versteck dich derrière la faiblesse de ton frère hinter der Schwäche ou la deines faiblesse Bruders de ta soeur oder hinter der Schwäche deiner pour Schwester, les faire souffrir. sie zum Leid Le zu Dieu du führen. ciel Der Gott des Himmels s'en charge de toi. wird sich um dich dann kümmern. Alléluia. Amen. La dimension de Dieu, Die Dimension von Gott c'est quand tu fais une erreur, ist, wenn du einen Fehler machst, tu dis pardonne-moi Dieu. sagst Gott, vergib mir. La Bible dit, Die Bibel sagt, Dieu s'est répandu. Gott hat sich entfernt. Ach so, Gott hat, La Bible dit, Dieu s'est repenti d'avoir détruit le monde. Gott, hat gebucht, die Vous avez lu ça? Welt zu schaffen. Habt ihr das Après le déluge, nach der Sintflut, quand Noé a offert une offrande à Dieu, Noah ein Opfer gab, quand l'odeur est montée jusqu'au ciel, als dann der Rauch bis quand Dieu a senti l'odeur, als Gott in den Himmel gerufen, la Bible die dit, Bibel sagt, ah, ah, Nasali Mabé, ich habe Schlechtes getan. Dieu s'est repenti d'avoir détruit Gott l'homme. hat Buße getan. Et il a dit à partir Und d'aujourd'hui, er sagte, ab heute je ne détruirai pour l'homme. werde ich niemals mehr den Menschen zerstören. Parce qu'il s'est dit, Weil er weiß, nabomi bango nyonso, ich habe die alle mais umgebracht. tala kaka moko, Aber schau den einen, apesi offrande. der hat sein Opfer So gebracht. bazali bango nyonso, Wenn es die alle wären, ndenge nazo offanda bien, dann hätte ich schon eine gute Adi, Opfer ah. gebracht. Er sagte, ah, na osango sute. ich mach das nicht mehr. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? C'est de cette façon Von dieser Art que und nous Weise devons ressembler à Dieu. müssen wir Gott Nous devons lieben. exprimer notre amour. Müssen wir unsere Liebe ausdrücken. Parce que l'amour parle. Die Liebe spricht. L'amour parle. Die Liebe spricht. Toi, ton frère souffre. Du, dein Bruder Ta leidet. sœur souffre. Deine Schwester On leidet. y est bien dans un problème. Du weißt, sie hat oder er hat. Ou bien sous deux, trois personnes. Du rufst noch 2, 3 Leute. Et Hey, guck mal, im Haus von Marvi, wir. Vraiment. Hey, ich war da, ich hatte keine Lust mehr. Wirklich. Apostole en église, sabi so va parler en langue. Und dann kommst du in die Küche, lügst mit deinen Zungensprachen. Toka maya. Takatioko. Sans effet vraiment. Wirklich sans effet. Alléluia. Amen. L'amour c'est quoi? Was ist die Liebe? J'arrive chez ma soeur. Ich komme zu meiner Je vois Schwester. il y a un problème. Ich sehe, dass da ein Je Problem ist. ferme ma bouche. Ich halte meinen Mund. Je rentre. Ich gehe zu mir. J'entre dans ma. Ich gehe in mein Zimmer. Je m'agenouille. Ich knie mich Je hin. lève mes yeux au ciel. Ich erhebe, schaue auf den Himmel. Et j'implore la miséricorde de Dieu pour Und moi. ich bitte um Gottes Mitleid in ihr Leben. Alléluia. Amen. Et celui qui aime Derjenige, der liebt, ne parle pas. spricht nicht. Yango, moi je dis toujours à ma Deshalb femme. sage ich schon meiner Frau. Mibali oyo balobaka tout le temps, je t'aime, je t'aime. Die Liebe, die immer, ich liebe dich Ba, sagen. maman na besco. Das sind kranke Betrüger. Oh, amoni bien que olekisi mungu makosi, je t'aime. Er hat gesehen, du hast zu viel Zeit getan. Ich liebe dich. Oh, tous les jours tu prépares bien. Hein? Jedes Mal kochst du gut. Ah, tous les jours. Jeden Tag. Ah, okosi. Du hast gelogen. Donc l'excès mungu te. Nicht mal einmal zu viel Salz getan. C'est merveilleux. Es ist wundervoll. Mais après, Aber danach, mungu aopelik. zu viel Salz hier. Est-ce que ça c'est l'amour? Ist das die Liebe? L'amour c'est quoi? Was ist die Liebe? Quand ton frère Wenn ein Bruder est dans une erreur, in einem Fehler ist, redresse-lui dann redressiere ihn avec amour. mit Liebe. Est-ce que tu comprends, Verstehst Joachim? du, Joachim? Tu comprends? Verstehst du? Verstehst du? Verstehst du? Alléluia. Amen. Gott segnet dich. Que Dieu te bénisse. Alléluia. Amen. Quand je vois ma soeur Wenn ich meine est Schwester dans sehe, une erreur, die in einem Fehler je ne vais ist, pas. werde ich es nicht verstecken. Je vais venir lui dire, Ich werde ihn sagen, ouais, mit Liebe. ma soeur, tu sais que meine je t'aime Schwester, beaucoup. ich liebe Mais en dich fait, sehr. ce que tu as fait, c'est Aber pas das, bien. was du getan hast, ist Ça nicht peut te gut. détruire. Es kann dich zerstören. Tu peux changer. Du kannst dich aber ändern. Maintenant, c'est lui aussi qui écoute. Und wenn er auch Doit hört, écouter avec amour. muss mit Liebe hören. Ah, ma soeur, merci Ach, meine Schwester, pour les danke conseils que tu m'as donnés. für den Rat, den du mir Je gegeben vais hast. changer. Ich werde mich ändern.
D'autres gens, Aber andere Leute, bah, écoutez, ça y est. Man sagt, Et puis, qu'il n'y a pas de ça bien. weißt du, so wie du tust, ist nicht gut. Tu es ça la bien. Aber Tu du machst doch es besser. un Du doch Gott. Ah! Alléluia. Amen. Donc tout ce que toi tu fais est parfait. Alles, was du tust, ist perfekt. Tu n'as pas l'amour. Dann hast du keine Liebe. Est-ce que quelqu'un m'entend? Versteht mich jemand? Est-ce que quelqu'un m'entend? Versteht mich jemand? Dieu a aimé le monde. Gott hat die Welt geliebt. Il a tant aimé même. Er hat so sehr. J'avais dit tantôt le matin. Ich sagte heute Morgen, Quand j'ai lu ce verset, als ich den j'avais Vers vite las, compris ich habe que verstanden, l'amour dass die Liebe a des dimensions. dass die Liebe Dimension hat. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? La Bible n'a pas Die Bibel hat nicht quand Dieu gesagt, a aimé le monde. Gott hat die Welt geliebt. Il dit, Aber die Bibel sagt, Dieu a tant aimé le monde. Gott hat die Welt so sehr Tu vois geliebt. le temps là. Dieses so sehr Du- hat sogar auch sehr viel Zeit in Anspruch genommen. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Donc ça a pris beaucoup de Das temps heißt, es hat sehr viel depuis le jardin d'Éden seit dem Garten Eden jusqu'aujourd'hui. bis heute Il a tant aimé le monde. hat er die Welt so Et sehr chaque geliebt. jour, Und jeden Tag il te garde. schaut er auf dich. Et la Bible dit, Die Bibel sagt, le soleil sort die pour les justes et les méchants. Sonne scheint für die Gerechten und die Ungerechten. Alléluia. Amen. Et celui qui aime, Der liebt. comment il exprime son amour? Wie erklärt er seine C'est quand il donne Wie drückt er seine Liebe aus? Wenn er gibt. le meilleur de lui. Wenn er das Beste von sich gibt. Alléluia. Amen. J'avais dit le matin, Ich sagte morgen, nous avons 3 sortes d'amour. wir haben 3 Arten von Liebe. Alléluia. Amen. Dis avec moi 3 sortes d'amour. Sag mit mir 3 Arten von Liebe. Est-ce que 3 personnes peuvent venir ici devant Können 3 Leute hier nach vorne kommen, pour bien expliquer ça? gut zu erklären. 3 personnes. 3 Leute. Glody, Aux hommes, l'amour peut se quand il dit viens, oye. Kevin, Yo zo ninga na pono, Bruno. na ko ponante. Na ko zel. Alléluia. Amen. Eh, on y a dit Dieu. Amen. Ici j'ai 3 personnes. Hier habe ich 3 Leute. Ok, Bruno, ça me fait. Na katika kwa bagina l'équipe. Amen. Ici c'est Kevin. Hier ist Kevin. Ici c'est Bruno. Hier ist Bruno. Hier ist Glody. Ces 3 personnes ici Diese 3 Leute hier sont les 3 types d'amour. sind die 3 Typen von Liebe. Alléluia. Amen. Le premier amour, Die erste Liebe, on appelle ça man nennt das Eros. die Liebe Eros. Le deuxième amour, Die zweite Liebe c'est l'amour philéo. ist die Liebe Phileo. Troisième amour, Und die dritte c'est Liebe l'amour agapéo. ist die Liebe Agapeo. Oyokango déjà? Hast du das schon gehört? Bato oboti kokosa. Alléluia. Amen. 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 Le trafic d'influence. Amen. Donc nous avons 3 types d'amour. Wir haben 3 Typen von Liebe. Maintenant, comment tu vas reconnaître Wie wirst du erkennen, la dimension de ton amour? wie wirst du die Dimension deiner Liebe Allez erkennen? maintenant, Schaut restez-moi. jetzt, schaut, folgt mir. L'amour Eros, Die Liebe Eros c'est un amour ist eine Liebe, qui s'exprime die sich ausdrückt par rapport à l'apparence. aufgrund der äußerlichen Erscheinung. Vous comprenez? Versteht ihr? Donc c'est un amour Das ist eine Liebe, qui se manifeste die sich zeigt juste par le physique. nur durch das Physische. Alléluia. Amen. Et on attribue ce genre d'amour Und diese Arten von Liebe plus dans le cadre des relations entre hommes et femmes. ordnet man meistens in Beziehungen zwischen Mann und Frau ein. Parce que quand un homme Denn wenn ein Mann est ensemble avec une mit femme, einer Frau zusammen la sein möchte, première des choses qu'il attire, das Erste, was ihn ce n'est anzieht, pas d'abord son intérieur, ist nicht das Innere, mais c'est ce qui frappe ses aber yeux. das, was auf seine Augen schlägt oder das, Oui was ou non? schreit. Ja oder nicht? Alléluia. Amen. Yango ba frère et le kuda Deshalb die Lügner, ba na bureau. die kommen im Büro. Daddy Daddy, ba ibsinga. Gott hat mir gesagt, C'est va mo safinanga. diese Schwester ist die So, Frau wo ihr- meines Lebens. Wenn du so kommst, dann hau ich dich mit Telefon. Dieu t'a dit Gott hat dir gesagt, car pour moi aussi. nur wegen einer Frau. Mais Dieu ne t'a pas dit Aber Gott hat nicht gesagt, prends 10 000 euros. nimm 10.000 Euro, Yaka to somba sala. lass uns einen Saal kaufen. Kamba lobby. Das, was Gott Moi gesagt c'est hat, ndata kitoko. das ist die Geschichte. Yo kosi hein. Du hast gelogen. Alléluia. Amen. Parce que à ce qui concerne l'amour Eros, Weil das, was die Liebe Eros la betrifft, Bible dit die ceci. Bibel sagt, L'homme quittera der Mann son verlässt père et sa mère seine Eltern et il s'attachera und er nähert sich à sa femme. seiner Frau an. Et les deux deviendront Die zwei une seule werden chair. ein einziges La Bible Fleisch. n'a pas dit un seul Die esprit. Bibel sagt nicht ein einziger On a dit une Fleisch. seule chair. Man sagt ein einziges Ça veut Fleisch. dire, Das heißt, dans l'amour Eros, in der Liebe Eros c'est d'abord la chair. ist es erstmal das Fleischliche. Alléluia. Amen.
Vous m'entendez? Hört ihr mir zu, Jugendliche? Hein, Bruno? Bruno. Hein, Kevin? Kevin. Somo lingaka mundele. Wenn du eine Weiße liebst, Bala mundele. dann verheirate eine So Weiße. lingaka chola. Wenn du eine Mischling Soa liebst, mechola. dann nimm einen Mischling. Hein? Äh. So lingaka ya mukuse. Wenn du eine kurze Jean kleine Moukus. hast, dann nimm eine kleine. Johnny Boy. Siehst du? Johnny will Alléluia. Amen. So be amulai. Wenn du eine große Jean hast, Mou. dann nimm eine große. Coponateur, c'est gentil. So wenig, weil die nett Il servenga bien. Sie hat mich gut bedient. Servenga bien. Sie hat mir gut gedient. Oui, mais que bon test va servir pour les gars. Weißt du, dass die Stewardess besser Oui ou non? als sie? L'avion. Die Stewardess. Messieurs, Oh Herr. bienvenue dans le Seigneur. Oh, herzlich willkommen, Herr. Alléluia. Amen. Amen. Oh, amen, Seigneur. Lass für den Herrn. Amen. Amen. Dans la dimension de l'amour, Die Eros, Dimension der Liebe Eros, c'est attaché au physique. das hängt nur Maintenant, am Physischen. regardez, Schaut, cette dimension diese Dimension de l'amour von Liebe prend fin. hat irgendwann mal ein Ende. Tu sais pourquoi? Weißt du warum? Tu peux aimer quelqu'un Du kannst jemanden lieben, parce qu'il était joli. weil hübsch ist oder hübsch. Mais ne pense pas Denk nicht, que les années qui avancent, dass die Jahre, die cette kommen werden, personne-là dass diese Person aura la même beauté. immer noch dieselbe Schönheit haben wird. Oui ou non? Ja oder nicht? Unga tona lingaki Oh, als ich sie asaki taille. sie hat einen guten Körper, aber seitdem die Kinder bekommen, so, Mais oui, parce que se développe au fil des der années. Körper entwickelt sich in den Jahren. Oui ou non? Ja oder nicht? Ça veut dire que si tu aimes ta femme, Wenn du deine Frau si liebst tu aimes ton mari, oder deinen Mann, parce qu'elle est mince, weil der schlank ist, ressemble. dann irgendwann mal hast du das davon. Ou bien, Oder même in Fitness. bring sie zum Fitness. Alléluia. Das schafft sie auch nicht, wird sie in dem Fitnessstudio irgendwann sterben. Amen. Donc, dans l'amour In Eros, der Liebe c'est Eros tout ce qui frappe à l'œil. ist alles, was wir sehen. C'est ce qui a fait le prophète Samuel. Das ist das, was der Prophet Samuel getan hat. Le prophète Samuel, Der Prophet Samuel, Dieu lui dit, Gott sagt, va dans la maison d'Isaïe, geh zum Haus von va Israel oindre un enfant. und salbe einen, Je lui ai choisi comme roi. den ich als König Mais gewählt quand habe. Samuel est entré, Als Samuel kam, il a vu Eliab. er sah Elia. Il était géant. Er war Il était hübsch. beau. Er war hübsch. Il a dit, oh, c'est lui Er ou un sagte, des er ist der König. Damabillo. Gott sagt, du, Oh, possible, mais. warum bist du so freundlich? Continue. Ich hab dich schon geschickt. Joseph Bilobela. Du redest zu viel. Non, non. Warte noch. Ah, mais moi, Dieu, Er sagt, ich je Gott, ne regarde pas l'apparence, ich schaue nicht auf die mais je Erscheinung, regarde le cœur. aber ich schaue in das Herz. Est-ce que tu comprends? Verstehst du? Dis, Das heißt, quand nous sommes ici à l'église, wenn wir in der Kirche sind, juge pas ton frère, richte deinen ne Bruder juge nicht, pas ta soeur, richte deine Schwester par nicht, rapport à son apparence, aufgrund seiner Erscheinung. mais regarde d'abord ce que Dieu a mis en Aber lui. schau erstmal, was Gott in ihm getan hat. Quelqu'un peut venir rien aujourd'hui, Jemand kann als nichts, mais après 6 mois, aber nach 6 Monaten kann er eine Person werden. alléluia. Amen. Mais je donne l'exemple de Kevin. Aber ich gebe ein Beispiel von Kevin est Kevin. venu à l'église ça fait combien de temps? Kevin ist in der Kirche gekommen. C'est wie viel 2 mois. Zeit? 2 Monate. Écoutez, Aber schaut, il peut modérer des gens, er kann schon moderieren. il peut prêcher. Hier, il a Er kann prêché. predigen. Gestern hat er in der Jugend Vous gepredigt. comprenez cela? Versteht ihr das? Le Amen. problème avec Dieu, Das Problem mit ce n'est Gott pas le problème du temps, ist nicht das Problem der mais c'est le Zeit, problème de l'amour que tu aber das Problem der Liebe, die du hast. Amen. Alléluia. Amen. Tu peux 5 ans à l'église, Du kannst 5 Jahre in der mais si Kirche, tu n'as pas l'amour wenn du nicht die Liebe de hast Dieu von Gott et de son œuvre, und sein il Werk, ne se servira pas de ça. dann wird er dich niemals nutzen. Amour Eros. Liebe Eros. Amen. On a linga dadi ya boga. Oh, ich liebe Daddy, weil er hübsch ist. Boga en ya yo. Ist diese hübsche, gehört es dir oder meiner Frau? Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Quand tu choisis, écoutez les jeunes, vous voulez choisir une femme. Ihr wollt eine Mais Frau wählen. écoutez, Hört zu. si vous regardez ce qui frappe, Wenn ihr seht auf das, was steht, okolela na ndako Na Kevin. biso zu Hause. Bakolamela ofumbwa Man kommt mai eza likolo Das Wasser na ist so se fumbwa aber na fumbwa se kuna unten. mafuta Und unten Mo Öl. na kati. Salz dann in der Mitte. sikoyo liango dimanche kende mosala lendi okoyoka. Ist das jetzt Sonntag und geh Montag arbeiten? Oh, est-ce que quelqu'un m'entend? Versteht mich jemand? Oh, est-ce que quelqu'un m'entend? Versteht mich jemand? Dans l'amour Eros, In der Liebe Eros c'est l'apparence. ist die Erscheinung. Ce genre d'amour, Und so eine Art von ça Liebe détruit. zerstört. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Et après l'amour Eros, Nach der Liebe Eros il y a le deuxième amour. gibt es die zweite Liebe. Suivez-moi très bien. Folgt mir bitte Le auf. deuxième amour, Die zweite c'est l'amour Liebe qu'on appelle ist die Liebe, die wir l'amour nennen, philéo. die Liebe Phileo. Mais l'amour philéo, c'est
quoi? Aber was ist die Liebe C'est Phileo? un amour Ist eine Liebe, où, oder quand je donne, wenn ich gebe, je dois aussi recevoir. dann muss ich auch zurückbekommen. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Donc dans l'amour Phileo, In der Liebe Phileo on doit partager muss man teilen. 50-50. 50-50. Ça veut dire, Das heißt, Ochete, du legst nicht, Liliete. dann, dann isst du nicht. Amen. Amen. Il y avait un système à Kin. Es gab ein System in Tous Kinshasa. les jeunes faisaient ceci. Alle Jugendlichen Les machen. jeunes du quartier, Die ils Jugendlichen vont von mélanger Mitte, l'argent. sie haben Geld Ça, ils zusammen. vont dire, yo, yo, bate. Yo, moi, on n'a pas de kala. Alléluia. Amen. Vous savez, Ihr habt Geld zusammengeschmissen maintenant, vous allez préparer un gros foufou. und ihr habt ein großes Fufu Et les vorbereitet. Thompson, les tout. Mit Fisch und so. Maintenant, alles. le problème, c'est quoi? Das Problem ist, Il faut mettre sur la table wenn es dann alles auf den Tisch zu legen ist, les gens qui ont donné. sie haben die Liste von den Leuten, die gegeben hat. Jean Jean, Kota. geh rein. Oui, c'est comme ça. Ja, so ist das. Liste ça. Die Liste ist Donc, da. les gens qui sont dehors. Die draußen sind. Les tiennes, Du hast die nicht Liete. getan, dann wirst du auch nicht essen. Parce que yo, quand même, mis sur la fenêtre. Und jetzt hier, die Augen im Fenster. Alléluia. Amen. Donc là, c'est l'amour filéo. Das ist die Liebe. Quand je donne, Wenn ich gebe, je dois recevoir. muss ich Mais zurückbekommen. ce genre d'amour, Aber so eine Liebe ça finit par tomber. wird irgendwann mal fallen. Alléluia. Parce que tu ne peux pas aimer quelqu'un Du kannst nicht jemand lieben, par rapport à ce qu'il te donne. aufgrund von dem, was er Mais dir tu gibt. dois aimer la Du personne musst die Person lieben. par rapport à ce qui compte pour toi. Du musst die Person lieben, wegen dessen, was die Person für dich C'est zählt. pourquoi Weißt du warum? même les gens à l'église Sogar Leute in der n'arrivent Kirche pas à donner à Dieu schaffen sich Gott zu geben, parce qu'ils sont dans filéo. weil sie in Phileo sind. Donc, hier, si Dieu les bénit, Wenn Gott ihn segnet, donner. dann kommt er geben. Mais si Wenn Gott ihn nicht segnet, l'itiété, l'iliété. das heißt, wenn du nicht gibst, dann isst du nicht. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Et il y a même d'autres. Es gibt sogar andere, S'il donne, wenn die geben, il faut que les pasteurs disent qu'il a donné. dann muss der Pastor sagen, dass er gegeben hat. Vous comprenez? Versteht ihr? Donc, Yesu apprécie. Wenn er gegeben hat, Hein, hein, Johnny? Hier, après, fois on est. dann muss er eine Ehre bekommen. Oh, bi, que Dieu bénisse. Möge Gott segnen. La sœur Kétia, Oh, die Schwester Kezia. qui a donné ici 500 Sie euros. hat 500 Euro gegeben. On a dit hat. Amen. Und dann sagt sie so, Amen. Papa, j'ajoute 200. Papa, ich füge noch 200. Vous voyez? Seht ihr? Et avec ce genre d'amour, Mit so einer Dieu Liebe ne te bénira pas. wird Gott dich nicht segnen. La Bible dit, Die Bibel sagt, si la main droite wenn die rechte Hand mais, gibt, dann darf die linke Hand nicht wissen. Wenn ich gebe, mais pourquoi? Mais aber warum? j'ai donné. Ich habe doch gegeben. Mais c'est fini. Und Et, fertig. écoutez, Hör zu. quelqu'un qui donne, Jemand, der gibt, oubliez directement muss direkt vergessen, dass er gegeben hat. après avoir donné. Tu sais pourquoi? Weißt du Quand warum? tu donnes Wenn du gibst et tu calcules ce que tu avais donné avant, und du berechnest, was du vorher tu gegeben n'auras hast, plus le courage de donner plus. de ce dann que tu wirst as. du nächstes Mal nicht den Mut haben, mehr zu geben, als du gegeben C'est hast. pour cela que les gens disent, Deshalb sagen Leute, dimanche, wana, na tchako offrande à 50. diesen Sonntag habe ich Opfer gehabt von 50 Euro. Alléluia. Amen. Ne vous inquiétez pas. Macht euch keine Sorgen. La Bible dit, laissez les enfants venir à moi. Die Bibel sagt, lasst die Kinder zu. Alléluia. Amen. Tu sais, beaucoup de gens, Weißt du, warum viele Leute? il a donné 50. Er hat 50 gegeben. Après, ce qu'au dimanche, le lundi, on dit, Und der nächste Sonntag sagt er, parce qu'au 50, on est le gars 3 cultes. das heißt, diese 50 Euro sind wie Donc, 3 on appelle ici Gottesdienste. 15, Ich habe 15 gegeben, 15 15. 5 ans à l'établis. und dieser 5 ist für nächsten Regarde. Sonntag. Schau. Imaginez que Dieu te dit, Stell mal vor, Gott sagt, je vais te donner ich gebe dir das Leben von Montag, mardi, Dienstag sous mercredi. bis Mittwoch. Jeudi, c'est dimanche. Donnerstag Lukas bis Sonntag. Such dein eigenes Leben. Tu comprends, Bruno? Verstehst du, Bruno? C'est ça que nous faisons Das ici. ist das, was wir hier tun. Donc, si je suis en forme, Wenn ich in Form bin, je viens servir. komme ich dienen. Je suis fatigué. Wenn ich müde bin, Daddy, ich habe keine Lust. Phileo. Et ce genre d'amour, So eine Liebe, Dieu ne te bénira pas. Gott wird dich niemals segnen. Et je vous dis même, Ich sage euch schon, dans plusieurs familles, in vielen Familien, suivez-moi ici, folgt mir dans hier, plusieurs couples, in vielen c'est ce Ehepaaren genre d'amour ist es so qui est eine beaucoup Liebe, utilisé. die sehr oft genutzt wird. Quand ton mari te donne, Wenn ein Mann dir gibt, toi aussi tu le donnes. dann gibst du ihn Si auch. ta femme te Wenn donne, eine Frau dir toi aussi gibt, tu le donnes. dann gibst du ihn auch. Tu es un mercenaire. Hein? Du bist ein Ausnutzer. Folgt mir. In der Liebe Phileo, Quand on donne, wenn man gibt, on doit recevoir. muss man Mais empfangen. ce genre d'amour, Aber so eine Liebe, Dieu n'approuve pas ça. Gott bestätigt so eine Liebe nicht. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Ou est-ce que quelqu'un est avec moi? Ist immer mit mir. Ou est-ce que quelqu'un est avec moi? Ist immer mit mir. Quand ta femme, Wenn eine Frau da ist, tu es gentil. bist du nett. Mais si elle n'est pas là, Wenn sie nicht da ist,
du gehst und liebst eine andere. ozolinga mobali mosusu. Oder du liebst einen anderen. Est-ce que ça normal? Ist es normal? Est-ce que ça normal? Ist es normal? Est-ce que ça normal? Ist es normal? Ando, Bist du eine Hexe? merci. Danke. Yo vuma makasi dans. Alléluia. Amen. Dans l'amour filéo, c'est un amour que Dieu n'approuve pas. In der Liebe Phileo ist es eine Liebe, die Gott nicht Tu sais bestätigt. pourquoi? Weißt du warum? Tous les jours, Jeden Tag. Du sündigst. et Amen. Dieu ne t'a jamais remplacé. Gott hat dich noch nie ersetzt. Est-ce que Dieu t'a déjà remplacé? Hat dich Gott schon mal ersetzt? Oh non, parce que c'est ma soume belé, Weil Glodi sehr viel na gesündigt longoli hat. glori diglo. Ich nehme Glodi weg und tu Diglo. Dieu a déjà fait ça. Hast Gott schon mal gemacht? Malgré tes erreurs, Trotz seinen Fehlern il t'aime comme ça. liebt er dich so. Et dans l'amour filéo, Und in der Liebe c'est Phileo l'amour où ist die Liebe wo? tu exposes même la vie de ta famille. Das heißt, du veröffentlichst sogar das Leben deiner Familie. Du redest mit jedem. Oh mon maman, Oh, Mama Bibi, du redest. oh maman, nein, olobi. Mutter, die, du Tu connais redest. qu'on a aussi battu. Zur Zeit in meinem Haus klappt nichts. Non, bon, maman, comme ça. Und der wird mich irgendwann mal... Bon, on peut se conseiller. Könnt ihr den nicht ratschläge Ah. geben? Alléluia. Amen. Depuis que tu soumes, mais ça, c'est un Satan peut se conseiller. Seitdem wir sündigen, hat Gott zu Satan gesagt, gib ihm einen Rat. C'est un. Au mon frère, frère, vous êtes en ma paix. Frère, il paye à qui il s'appelle? Aniel appelle Mina. Adas. Adas s'appelle Osomona. Siehst du? Au mon il kabozagi na ngana frère. Siehst du die Sache, die Mais t'as pas mir ce und coup. Fredrik, aber guck mal, wo Mais die c'est Schule normal kommt. qu'à la moi sinaï. Es ist doch normal, dass er seine Parce Frau que les zieht, deux deviendront une seule weil chair. die beide dann ein einziges Fleisch werden. Après, colonne Mobimbe. Und dann weiß ganz Köln darüber. Et ça n'a pas tout sous. Es gibt einige Leute, Allemagne. er ist in Mais le Deutschland, problème de Baïbé, on a Gabon. aber sein Problem kennt man sogar in Gabun. Vraiment. Wirklich. Bon, Gabun! t'as la pays. Schau das Land an. Le petit Libreville. Das heißt, bist Libreville. Aux Argentins. Du bist nicht nett. Et puis pas Gabon, hein. On a- Bah, on passe 50 personnes. In Gabun bei 50. Nous sommes avec Mustafa, mais il habite. Der andere nennt man nennt die Parce que Mustafa, nous t'habite là, que c'est Mohamed. Weil Mustafa, der ihn jetzt erzählt hat, das war Mohammed. Alléluia. Amen. Dans l'amour filet, In der Liebe Phileo il n'y a pas de secret. gibt es kein Geheimnis. Regardez. Ciao. La Bible dit Die Bibel sagt, Jonathan Jonathan. aima David er liebte David sehr. comme l'état de son âme. Er liebte ihn so sehr wie der Zustand seiner Mais Seele. si la Bible a écrit ça, Wenn die Bibel das geschrieben hat, il y a des gens qui avaient vu. dann gab es Leute, die sahen, Oui ou non? ja oder nicht. Alléluia. Amen. Quand tu aimes Wenn du liebst, dans l'amour filéo, in der Liebe Phileo, tu n'auras pas trop loin. wirst du nicht weit kommen. Tu n'iras pas trop loin. Du wirst nicht weit Donc pour toi, Für dich, venir à l'église, in die Kirche kommen, c'est donc. ist nur, Il y a quelqu'un qui oh Papa Mikolo, es gibt jemanden, oh Papa, Mikolo va prier Kitty, hein? zur Zeit, die Gebete sind runtergegangen. Va prier Kitty. Die Gebete sind C'est runtergegangen. Mathis. Dann bring die doch hoch. Yuzumuna ga ezo kitozo matate. Du siehst, die Gebete gehen runter, aber du steigst nicht. Oh Mikolo église Malili. Und zur Zeit ist die Kirche Tu kalt. as chauffage. Ja, dann heiz doch auf. Tu Heizung. Mais comment ça? Aber wie denn? Comment église comme Malili? Wie kann die Kirche kalt werden? Le problème c'est quoi? Was ist das Problem? L'atmosphère de la présence de Dieu. Die Atmosphäre von Gottes Tu ne Gegenwart, peux pas l'exprimer. die kannst du nicht Il ausdrücken. parle tantôt d'une manière, tantôt d'une Er autre. spricht manchmal so, manchmal Dans anders. l'église, Es gibt manchmal in der vous Kirche, venez, ihr kommt, personne n'est. niemand fällt. Niemand fällt unter der Dieu qui Sonne. fait ça. Gott will das so. Et In einem Moment on kommt, prophétise. man prophezeit. Vous venez, Ein Moment kommt, il n'y a que l'enseignement. da ist nur die Lehre. Venez, Ein Moment il y a kommt, da ist nur das Gebet. Das heißt, c'est son église. das ist eine Kirche. Dieu va faire ce qu'il veut. Gott tut das, was er will. Alléluia. Amen. Écoutez, l'église, on doit dire à ces Die choses. Kirche, wir müssen wachsen. On reste dans cette dimension de Wenn wir in filéo. der Dimension von Phileo bleiben, Tu n'iras pas trop loin. wirst du nicht weit kommen. Alléluia. Amen. Donc toi, pour aimer ton père, Du, um deinen Vater zu il lieben, faut que ton père t'aime. musst dein Vater dich lieben. Donc parce que papa le village m'a bé, Weil Papa mir Schlechtes gesagt hat, nana papa to sola ressuscité. dann reden Papa und ich nicht mehr. Ah. Ce qui était yo botama. Wenn nicht der wäre, wärst du geboren? Et puis bana mikolo ba bilobele. Und heutzutage die Kinder, die reden viel, ja? Oh, nga vraiment na maman. Oh, ich und Mama. Papa chebe. Na macht er. Azuma luka komi na vie. Er denkt, er wäre im Leben angekommen. Alléluia. Amen. L'humilité précède. Der Demut L'orgueil Herrlichkeit précède. aus. Si tu es orgueilleux, Wenn du hochmütig tu bist, bambana. wirst du fallen. Surtout les enfants. am Soyez meisten- polis à la maison. Seid
Seid Respectez vos parents. respektvoll zu Hause. Respektiert eure Eltern. C'est ça ressembler à Dieu. Das ist Gott inne. Oh, vous ne lisez pas les livres des gens. Lest ihr das Buch von Jésus a dit, Jesus sagt, le fils ne fait rien der Sohn sans qu'il aille vite faire son père. ohne dass er es bei seinem Vater gesehen hat. Vous avez compris? Habt ihr verstanden? Naloba na lingala. Ich sag's auf Lingala. Boboto. Alléluia. Amen. Yesu alobi. Jesus hat gesagt, Mwana der Kind, das Kind asalaka eloko te macht nichts, soki amoni pa papa na ye te. wenn er es nicht bei seinem Vater gesehen hat. Mais yo Aber du osalaka makambo. machst Sachen. Mama yebi te, Die Mutter papa weiß yebi nicht. te. Der Vater Mais weiß. soki eyindi Aber wenn es dann parce que auf die Kontrolle okwanza gerät, dann mama kratzt du. Mama, tokosola Mama, können wir reden? même à l'église. Sogar in der Tu veux Kirche. faire quelque chose. Du willst etwas Oye tun. msino dadi te. Du hast Sadi nicht gesagt. Comme na yo. Du hast deine Sachen gemacht. Wenn es dann außer Kontrolle gerät, Daddy, zurzeit bete mehr für mich. Papa ta prière yo. Man soll mehr Gebet beten. Toi tu es menteur. Ich bin ein Lügner dafür. Alléluia. Amen. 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 Un vrai fils. Ein wahrer Sohn. Glodie, tu m'entends? Glorieux Tu ne suis peux je. rien faire. Du kannst Tu nicht dois sagen, venir dire, papa, nana, c'est le du musst sagen, Papa, ich möchte das tun. Tu auras la bénédiction. Du wirst Segen bekommen. Hein, Bruno? Brino, Hein, Kevin? Kevin, Avant Bobal, bevor ihr heiratet, nga fona ndima. muss ich dazu stimmen. Soki na boyi, Wenn ich nicht möchte, eboyami. dann ist die Ehe nicht akzeptiert. Ja, Vous savez pas? wisst ihr das nicht? Oboye bien monté. Wisst ihr das Mais nicht? c'est ça. Aber das ist das. Ata maman Christian ndimi. Auch wenn Mama Ata Christian maman Vivian zustimmt oder ndimi. Marvin zustimmen. Faut pena ndimi. Ich muss aber auch zustimmen. Parce que là, vous avez trois pères. Weil da, ihr habt drei Nous avons Väter. trois types de Wir pères. haben drei Nous Typen avons le von Vätern. Père qui est dans les Wir cieux, haben den Vater im Himmel, qui est notre Dieu. der unser Gott Nous avons ist. le Père biologique, Wir haben den là où biologischen nous sommes Vater, sortis. von dem wir Et nous avons ausgehen. le Père Wir haben den spirituel geistlichen qui Vater, nous amène dans notre destin. der uns zu unserem Schicksal Ton führt. mariage, Deine c'est Ehe ta destinée. ist dein Schicksal. Oui ou non? Ja oder nicht? Ton entreprise, Deine c'est Firma ta destinée. ist dein Schicksal. Ceux qui ont raté Liboso, Wenn du vorne verpasst, voyez là, dann kommen die doch oh zu ma mir. papa, Oh, Papa. Talabana, Schau doch die Ozomona, hein? Siehst du? Obino bosalinga na Und yebite. ihr habt gemacht, ich wusste nichts davon. Soki bayelinga, Wenn die na dann- zio na tombolo likolo, Ich trage dich an abwaki Bord. olibanda. Ich bring dich an. Alléluia. Amen. Vous m'entendez? Versteht ihr mich? L'église, écoutez, Kirche hört zu. avec ce genre d'amour, Mit so einer Liebe rien ne s'est passé. wird nichts geschehen. Mais le troisième amour, Aber die dritte et je Liebe, termine ici, damit ich hier c'est aufhöre, l'amour agapéo. ist die Liebe Agapeo. Dis avec moi agapéo. Sag mit mir Agapeo. Dans l'amour agapéo, In der Liebe Agapeo, c'est quoi? was ist das? Je donne, Ich gebe, je donne ich gebe et je donne. und ich gebe. C'est fini. Und fertig. Donc le seul verbe Das einzige, que moi je vais conjuguer, den ich c'est le verbe donner. konjugiere, ist das Verb geben. Dans l'amour agapéo, In der Liebe on n'a pas le Agapeo verbe donner haben wir kein Verb et le verbe recevoir. und Verb bekommen. Non. Nein. Dans agapéo, In Agapeo, ich gebe, je donne ich gebe, et je donne. je donne, Je donne. tu donnes. Il, elle donne. Ah. Alléluia. Amen. Donc dans agapéo, In Agapeo tu dois conjuguer ça. musst du das konjugieren. Je donne, Ich gebe, il n'y a pas tu donnes. es gibt kein Du Hein, gibst. dans agapéo, Agapeo. il n'y a que je donne. Gibst, ich gebe. Il n'y a pas tu, Nicht du. il y a je. Je donne. Ich gebe. Je donne. Ich gebe. Aux hommes, Du siehst, moi dans un téti, das Kind ist et toi stur. c'est maté. Es klappt Mais nicht. je donne. Aber ich gebe. Moi avec ma femme, Ich mit meiner et Frau. toi c'est maté. Es klappt nicht. Je donne. Ich gebe. Il nous a sauvé son moi aussi. Du bist nur, wenn du mit deiner Frau streitest. Mais quand on peut savoir où ils étaient, Zurzeit gebe ich kein Geld, um einkaufen zu gehen. on a sauvé mon papa. Quand on dit moi ouais pas gagner. On m'a sauvé. Toujours Canada. Alléluia. Amen. Dans agapéo, In Agapeo, quand tu es à l'église, wenn du in der Kirche bist, donne. du gibst. Donne. Es ist, ich gebe. Et puis quand je donne là, Und wenn ich je ne gebe, veux pas que quelqu'un sache que je donne. will ich nicht, dass jemand Donc weiß, moi je donne. ich gebe. Fini. Tu Fertig. sais pourquoi? Weißt du warum? Dieu Gott est le premier exemple ist unser erstes Beispiel de l'amour agapéo. der Liebe Agapeo. Car Amen. Dieu Da a Gott aimé le monde, die Welt gegeben il a hat, donné son fils unique. hat seinen Sohn Afin que als Sohn quiconque gegeben, croit, damit der glaubt, nicht mais qu'il ait la vie éternelle. aber das ewige Donc Leben il a bekommt. pris la vie Er éternelle, nahm das ewige Leben, il a mis dans son fils. er hat es in seinen Sohn Et il a gesetzt donné. und er hat gegeben. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Mundeza, muni mama alebi, on a zoné là. Sie- Yango agapéo, merci. Muni agapéo. Seht Attends, Agapeo? muni agapéo. Er sieht, das Kind ist am Mais Weinen, elle doit aimer sa fille. aber sie muss ihre Tochter lieben. Vous comprenez agapéo? Versteht ihr Agapeo? Hein? Donc, agapéo. Agapeo. Vous comprenez? Hein? Versteht ihr? Muni mama. Ihr seht,
Hier. Akame azongi. Die Zwillinge Idee. sind Junge, laut, sie geht. Sie hat nicht geschlagen, du immer. Bah. On est parti chez ma tante. Eines Tages gehen wir zu meiner Tante. Il y a son enfant Inané qui venait. Ihr Kind von 1 Jahr kam. Je l'appelais, viens. Ich rief sie, Elle komm. avait peur. Sie hatte Angst. Tu sais pourquoi? Wisst ihr warum? Je voulais lui faire un jeu. Ich wollte ihr einen Spaß machen. So, So als ob ich ihr was moi, on will. a Sutuki. Das Kind hat direkt Angst bekommen. Je dis quoi? Ich sagte, was? Un enfant Inané Sutuki. Pourquoi? Warum ein Kind von 1 Jahr ist schon so erschrocken? Und ich sogar der On a Älteste. convoqué Assemblée nationale. Ich habe eine nationale Na Versammlung maman, na mit tout der ça là. Mutter. Alle im Wohnzimmer. Je ne blague pas. Tout le monde sait. Spaß. Alle setzen euch Moi hin. avec lui, je blague pas. Ich mit meiner Familie mache keinen Spaß. S'il y a quelque chose qui ne va pas, papa. Wenn es nicht Mama. klappt, Mutter, Vater, alle hinsetzen Toba, und hören. Nabi, écoutez, l'enfant de Inané. Das Kind ist Moi, j'ai einfach. fait comme ça. Ich habe so gemacht. Es hat sich schon Tu es au erschreckt. Kangouyib. Wir sind Donc, il y a gekommen, une cousine. dann gibt es eine À Cousine. chaque fois, Jedes Mal. Sie schlägt sie. moi, a comment on se touche? Und das Kind bekommt Ndenge Angst. na taboli msine na lobelaki. So wie ich hier mit ihr geredet habe. Nabi mukomsus. An einem Tag, Versuch. To agapeo. Dann kriegst du Agapeo. Alléluia. Dans l'amour In der agapé, Liebe Agapeo, on donne man gibt, sans retour. ohne zurückzufordern. Alléluia. Amen. Vous savez, il y a des gens, Es gibt Leute, pour bien, um die gut zu, tu dois d'abord l'aimer. das heißt, um die gut einzupflegen, Je vous dis musst la du die vérité. lieben. Il y a beaucoup d'enfants Viele Kinder, qui sont dans la maison, die sind bei mais ils ont ihnen le zu manque Hause. d'amour. Sie haben aber Mangel an Liebe. Là, Das Kind mais ist ils ne da, sentent pas l'amour. aber es spürt keine Liebe. Pas Es gibt auch Eltern, l'amour aux enfants. sie geben Liebe den Ils Kindern. donnent l'amour. Et les enfants savent bien. Die Kinder wissen, Maman nous aime. Mama Papa liebt nous uns, aime. Papa Mais liebt bon, uns. ça, ma Aber sie machen Sachen absichtlich. Et avec ce genre d'amour, Mit so einer Liebe Dieu ne nous bénit. wird Gott uns nicht segnen. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Si tu as de tels niveaux Wenn du so ein d'amour, der Liebe, tu dois changer. musst du dich verändern, musst du ändern, dich verändern. Versteht ihr mich? Dis avec moi, Sag mit mir. je ne vais pas être Eros. Ich werde nicht Eros sein. Je ne vais pas être Philéo. Ich werde nicht Phileo sein. Moi, je suis Agapeo. Ich bin Agapeo. Que Dieu te bénisse. Möge Gott dich segnen. Alléluia. Amen. Oh, clamez le Seigneur pour eux. Klatsch den Que travailler dans Bango le loup. Ah, Klatsch den Händen für die. amen. Amen. Quand tu donnes, Wenn du gibst, n'attends pas les retours. dann erwarte nicht zurück. Alléluia. Amen. Dans l'amour Agapeo, In der Liebe Agapeo, quand juste tu viens dans ton église, wenn du in einer Küche kommst, tu regardes toi-même. du schaust selbst. Qu'est-ce qui manque? Was fehlt? Tu le fais. Dann tust du es. N'attends pas qu'on te dise, Warte nicht, dass man dir sagt, Banane va ça 50. wer gibt 50? Banane va ça 100. Wer gibt 100? Banane va ça 200. Ouais. gibt Parce qu'il y a 200 comment? Von 200 ist. Alléluia. Amen. Tu sais pourquoi? Weißt du warum? Tu y as Dieu dans la dimension des philéos. Du hast Gott in der Dimension von Phileo. Et puis il y a cette phrase qui vient, il y a la phrase qui vient, il y a beaucoup de chrétiens qui disent. Es gibt einen Satz, den viele Christen sagen. Tabalobaboy. Die sagen, Papa, Papa, mikono on peut cette ponzamba pesite. zurzeit gebe ich Mais nicht. son weil zamba Gott ihm- pesi. Wenn Gott gibt, Non, pesi. dann gebe ich. Mais mon solo, Die Person, die redet, t'entira bien, hat, santa bien, gute, azana mutuka, hat ein Auto, Achaka gute Karabira. Gesundheit und tankt immer. mais nzamba pesete. Aber Gott gibt ihn nicht. Yo nzamba pesi tozotambo. Gott, der hat dir nicht gegeben und du gehst. Ah, Ah, je te dis ko sate. wir können nicht lügen, ja? Nzamba pesite. Gott hat nicht Mais gegeben, nanda ko boliaka chaque jour. aber zu Hause esst ihr jeden Tag. Ah, Ah, alléluia. Amen. Écoutez, Hör zu. dans l'amour agapé, In der Liebe Agape, avec le peu que tu as, mit dem c'est wenig, avec was ça du que tu vas hast, servir Dieu. ist doch damit, was du Gott Si Dieu te dienst. donne peu, Wenn Gott dir wenig tu gibt, sers avec le peu. dann dienst Si Dieu te diene donne mit dem plus, wenigen. Wenn Gott dir tu mehr sers gibt, avec le plus. dann diene mit dem mehr. Tu sais pourquoi? Weißt du warum? La Bible Die dit, Bibel sagt, on ajoutera man fügt hinzu, à celui qui a, man fügt der Et Person on hinzu, die retranchera. hat. Und man wird à celui qui n'a pas. die Person wegnehmen, der nichts Examinez hat. ça. Studiert das Comment mal. quelqu'un qui n'a pas, Wie kann es denn jemand, Mais der on nicht va encore hat, retrancher. aber man wird es sogar noch entfernen? est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Ça veut dire que devant Dieu, Das heißt, vor Gott tout le monde a quelque chose. hat jeder etwas. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Donc, quand Dieu nous regarde, Wenn Gott uns tout le schaut, monde a quelque chose. jeder hat Donc, etwas. si tu n'as pas l'argent, Wenn du nicht tu kein as la Geld force hast, pour servir dann Dieu. hast du die Kraft, Gott zu dienen. Amen. Vous comprenez? Versteht Donc, ihr? chacun va donner, Jeder wird mais il va geben, donner à son niveau. aber er gibt nach seinem Niveau. C'est pour cela que Jésus a dit,
Deshalb sagte Celui Jesus, qui a donné le plus. derjenige, der am C'est meisten cette von euch femme. gibt, ist diese Frau. Il a dit, ah, Die sagten, mais Néni. Wie Il denn? a dit oui. Er sagt, Parce ja. qu'il a donné ce qui était le plus important pour Sie hat elle. das, was das Wichtigste bei ihr war, gegeben. C'est ça, Agapeo. Das ist Agapeo. Vous comprenez? Versteht ihr? Tu n'as pas besoin Du brauchst nicht de dire que je n'ai pas. zu sagen, dass ich nicht Si Dieu habe. n'a pas beaucoup donné, Gott dir nicht viel gegeben donne hat, ce qu'il a donné. dann gib das, was er dir gegeben hat. Que Dieu vous bénisse. Möge Gott dich segnen. Élève tes deux mains là-dessus. Hebe deine beiden Hände, wo du Dis bist. Seigneur, Sag, Herr, touche mon cœur. berühre mein Herz. Donne-moi l'amour Agapeo. Gib mir die Liebe Agapeo. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Dis Seigneur, Sag, Herr, je te prie, ich bete dich an. change mon cœur. Ändere Au mein nom de Herz. Jésus. Im Namen Jesus. Donne-moi l'amour. Gib mir die Liebe. L'amour Agapeo. Die Liebe Agapeo. L'amour qui donne Die Liebe, die gibt. et tout. Ohne Parce zurückzufordern. que toi, Weil du tu avais aussi donné hast auch gegeben. sans retour. Ohne zurückzufordern. Jésus. Im Namen Jesus. Maintenant, je vais prier pour ton don. Ich werde jetzt für dein Wasser beten. Tu vas intercéder pour ton nom. Du wirst für dein Wasser fürbitten. Tu vas prier pour ça. Du wirst dafür Tu beten. vas dire, Seigneur, Du wirst sagen, Herr, aujourd'hui, heute je suis venu dans ton église. bin ich in deiner Kirche gekommen. Tout ce qui me dérangeait, Alles, was mich stört, je le laisse ici. lasse ich hier. Quand moi je sors, Wenn ich hier rausgehe, je sors une nouvelle personne. komme ich als eine neue Et Person ta voix raus. commence à parler. Heb deine Stimme von Bradabaya. Ladu Sebra. Yandaba Sharabaya. Rabababashia. Mare Sakaba. Labashia. Yigabashia. Rababasharababaya. Sharababababo. Karabashia. Rabashia. Sharabababush. Yigarabasharababaya. Shandarabaya Baba. Rabashia. Yirabashia. Abayanda. Rabashanabaya baba. Ibro Shabade. Baruse ya baba. Yabababush. Lebashanabaya. Sharabababush. Leboshanababo. Rebababa. Maregadu shebraya. Ton autre. Bitte für dein Wasser. Prie pour ton bidon d'eau. Shandababaya. Prie pour ton bidon d'eau. Rasanelebesh. Prie pour ça. Prie pour ça. Lagarashia baba. Rababashandababa. Rababasoroboshia. Le Maria Douce. Jésus. Père Seigneur. Mon problème restera ici. Mon problème restera ici. Je ne sortirai, Seigneur Papa, une nouvelle personne. Rababashaya. Rababashaya. Rababashandelebebeba. Sharabosa, Maïga. Sharabababu Sharaba. Shandelebebebe. Yekabababu. Shandeleboshia baba. Yandababu Sharaba. Shia rabababa. Père, je prie. Father, I pray. Shabra duskeria baba. Eradusha. Marabagaya bash. Rababashia ba. Rabababa. Father. Eradusha. Une personne, Seigneur, Rabashia. utilisez cette eau. Soit Rebababu Sharaba. Pendant que tu pries, Während du betest, on va venir te donner ton eau. man gibt dir dein Wasser. Priez. Bete weiter. Continue de prier. Bete weiter. Continue de prier. Bete weiter. Sharabababush. Manda Easy. Eraba. Ekarabaya. Yenda Rabatu. Continue de Rashaya. Continue de prier. Karesha baba. Pendant qu'on te ton bidon d'eau, Während man dir dein Wasserflasche gibt, prie bete weiterhin. l'action de Dieu, Die Salbung Gottes bidon in diesem Wasserflasche. qui a amené ça. Du, der es Mais mitgebracht Dieu l'a hat. sanctifié. Gott hat es gereinigt. Rababosha. La maladie est guérie. Bababosh. Tu es guéri. Tu es guéri. Tu es guéri. Du bist geheilt. Tu es guéri. Tu es guéri. Du bist geheilt. Tu es guéri. Il le dit. Pendant que la terre était informée vide, c'est sur l'eau. Rabababosh. Yakarabaya. Yekata. Yekataso. Rababosh. Rebababosh. Je le bénis au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Toi qui as reçu ton bidon d'eau, Du, der deine Wasserflasche bekommen hat. élève ton bidon d'eau. Erhebe deine Wasserflasche. Priez pour ça. Ich bete dafür. Rebababosh. Tombola bidon à main.
Si c'est un seul, tu représentes les autres. Wenn es schwer ist, nimm nur eins. Dis avec moi, Seigneur, Sag mit mir, Herr, aujourd'hui. heute. Dis plus fort, dis aujourd'hui. Sag heute, L'Éternel, der Herr là, hat mich erweitert. Père dans le pays. Und ich schreite vorne Oh, Mann. bien-aimé, dis ça avec puissance. Sag es mit Macht. Aujourd'hui, Sag heute, heute, l'Éternel, der Herr hat mich erweitert. Und ich schreite nach dans le pays. im Land. Dis encore aujourd'hui, Sag mit mir heute, l'Éternel der Herr m'a mis au large hat mich et erweitert. je prospère Und ich schreite dans le pays. im Land. Dis Seigneur, Sag Herr, aujourd'hui, heute, je suis guéri. ich bin geheilt. Je suis guéri. Ich bin geheilt. Je suis guéri. Ich bin geheilt. Dis Seigneur, Sag Herr, aujourd'hui, heute, je suis délivré. ich bin Je geheilt. suis Ich bin befreit. au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Tellement ça. Erhebe es. Terre, Sag Erde. dis terre, Sag Erde. dis terre. Sag Erde. Je t'ordonne, Ich befehle dir. à partir d'aujourd'hui, Ab heute. tu vas m'obéir. Du wirst mir gehorchen. Tu vas m'obéir. Du wirst mir gehorchen. Tu vas m'obéir. Du wirst mir Dis gehorchen. terre, Sag Erde. terre. Erde. Je t'ordonne, Ich befehle dir. à partir d'aujourd'hui, Ab heute. tu vas m'obéir. Du wirst mir Au gehorchen. nom de Jésus. Im Namen Jesus. Pendant que tu déclares Während du es que deklarierst. la terre t'obéisse. Möge die Erde dir Je gehorchen. dis que la terre Ich t'obéisse. sage, möge die Erde dir Dis avec gehorchen. moi terre. Sag mit mir Dis Erde. avec moi terre. Sag mit mir Dis avec Erde. moi terre. Sag mit mir die Erde. Oui, Heute. je te domine. Ich dominiere. Je te domine. Ich herrsche über dich. Moi Ich et ma famille, und meine Familie. nous sommes bénis. Wir sind gesegnet. Nous sommes bénis. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Charabababa. Dis Seigneur, Sag Herr, aujourd'hui, heute, mis au large, du hast mich erweitert et je prospère und ich schreite vorn dans le pays. im Land. Que mon Dieu te donne le pays où tu es. Möge mein Gott dir das Land geben, wo du dich befindest. Maintenant, tu vas prendre ton offrande. Jetzt nimmst du deine Opfergabe. Apporte ton offrande. Bring deine Opfer. Tu vas mettre ça sur l'autel. Legst es auf den Altar. Amène ton offrande. Bring deine Opfergabe. Si tu avais l'offrande du prophète, tu me donnes par la main et l'offrande, tu mets là-bas. Que Dieu te bénisse. Möge Gott dich segnen. Babababouche. Que mon Dieu te bénisse. Que mon Dieu te bénisse. Mon Dieu te bénisse. Charabababouche. Pendant que tu mets ton offrande, tu es en train de déclarer que Dieu te bénisse. Charabababouche. Ekatabaya. Marabababouche. Élève ta main où tu es. Heb deine Hand da, wo du bist. Je vais te bénir maintenant. Ich werde dich jetzt segnen. Toi qui es venu aujourd'hui Du, der heute kam, et qui as porté ton bidon d'eau, der hat eine Wasserflasche getragen. que mon Dieu multiplie tes Möge bénédictions. mein Gott deine Segen vermehren. Amen. Tes bénédictions. Möge mein Gott deine Segen Au vermehren. nom de Jésus. Im Namen Jesus. Si tu avais ta dîme, ton action de gratuité, Wenn du aussi dein amener Zehntel, ça. deine Danksagung hast, dann bring's nach vorne. Gloire à Dieu. Ah, ok. Alléluia. Amen. Parce que, Weil, ok, mon Dieu te möge mein Gott dich segnen. Wow. Alléluia. Amen. Élève tes mains. Erhebe deine Hände. Vous savez pourquoi Wisst ihr warum? j'ai refusé les paniers Wisst ihr, warum ich einen Korb haben wollte? et j'ai dit qu'on dépose l'offrande sur l'autel. Ich wollte, dass wir unsere Opfergabe auf Il y a den Altar quelques jours passés, legen. Einige Tage le Seigneur m'a parlé sur le mystère de l'autel. sprach der Herr mir über das Mysterium des Altars. Alléluia. Amen. Le Seigneur m'a montré quelque Er hat chose. mir was gezeigt. Que quand on donnait l'offrande, Wenn man die on Opfergabe, ne le mettait pas dans un panier, man legt es mais nicht on le in einen mettait Korb, sur l'autel. aber auf dem Altar. Est-ce que vous comprenez? Et à partir d'aujourd'hui, Ab heute il n'y aura pas un panier. wird es kein Korb Toutes les offrandes Alle seront Opfergaben. mises sur l'autel. werden auf den Altar gelegt. Parce que ça, c'est notre autel. Denn das ist unser C'est là Altar. où Dieu vient se révéler dans notre vie. Dort kommt Et tous Gott les in jours, unser Leben. Und jeden Quand Tag, tu viens donner l'offrande sur l'autel, Opfergabe über dem Altar gibst, tu vas d'abord parler sur ton wirst du offrande. erstmal über deine Opfergabe sprechen. Est-ce que vous comprenez? Tu dois parler, Du wirst tu dois sprechen. proclamer Du musst sur proklamieren. ton offrande. Du musst aussagen Tu über le deine laisses sur Opfergabe. l'autel. Ton problème restera sur ton offrande.
enfant. Dein Problem bleibt in Et deiner toi, tu Aufgabe. rentreras sans problème. Und du wirst ohne J'avais oublié de Probleme. dire ça au premier culte. Ich sag das, ich habe Mais je le dirai le dimanche prochain. aber ich sag's nächsten Mais Sonntag. toi, tu es béni parce que tu as Du reçu bist cette révélation. gesegnet, weil du dein Segen Et quand bekommst. tu apportes ton offrande, Wenn du deine Opfergabe bringst, prie déjà pour ça à la maison. bete schon dafür Et zu quand Hause. tu viens devant l'autel, Wenn du vom Altar kommst, prie encore. dann Et betest tu du dis, nochmal. Seigneur, Du sagst, je Herr, dépose mes problèmes et je pars. ich lege meine Probleme hier. Et c'est l'autel qui te répondra. Und das Altar wird es dir Est-ce que geben. quelqu'un m'entend? Versteht mich schon mal. Sag Herr, Dis, Seigneur, sag Herr, aujourd'hui, heute, j'ai mis mon offrande ich habe meine Opfergabe sur l'autel. auf den Altar Seigneur, gelegt. Herr, problème, meine Probleme, les problèmes de ma die famille, Probleme meiner je Familie, les laisse sur l'autel. ich lasse auf dem Et Altar. moi, Und je crois que tu m'as répondu. ich glaube, dass du mir Que ton geantwortet dimanche soit béni. hast. Möge dein Sonntag Que ton lundi gesegnet soit béni. sein. Möge dein Montag Que ton gesegnet mardi soit sein. Dein béni. Dienstag Que gesegnet ton sein. mercredi soit Möge béni. dein Mittwoch Que ton gesegnet sein. jeudi, Möge dein Donnerstag que gesegnet sein. ton vendredi soit Möge dein béni. Freitag Que gesegnet ton sein. samedi soit Möge béni. dein Samstag Et gesegnet le dimanche prochain, sein. Und nächsten je Sonntag te dis, sage ich tu dir, apporteras un témoignage. du wirst ein Zeugnis bringen. Je dis, Du wirst ein Zeugnis bringen. à partir de demain, Ab heute, compte 21 jours, zähle 21 Tage, ein Wunder wird kommen. au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Merci Seigneur. Danke. Parce que la journée des robots s'est très bien passée. Weil der Tag von Rehoboth, Tu as manifesté ta gloire. Seigneur, je bénis le programme de demain. Car demain, nous allons rentrer sur Zoom à 21h. Enfin, de continuer à te chercher. Car tu as dit, vous-même, voquerez, je vous répondrai. Seigneur, merci pour ce que tu as fait. Le retour de tes enfants est entre tes mains. La Bible dit, aucun malheur ne t'arrivera. Aucun feu n'approchera de ta tente. Car il donnera des ordres à ses anges de te garder en toutes tes voies. Ils te porteront par leur main de peur que ton pied n'aille sur le pied. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'homme du Tout-Puissant. La Bible dit que pendant les jours, le soleil ne te frappera pas, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal et il gardera ta vie. Il protégera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Que ces trois textes bibliques que je viens de citer fassent partie de ta vie. Amen. Oh, je disais que la parole que je viens de dire Möge das Wort, was ich fasse gesagt habe, partie de ta vie au nom de Jésus. ein Teil deines Lebens wird. Tu vas dire 3 fois Amen. Du sagst dreimal Amen. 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 Acclame très fort pour les... Alléluia. On finit notre culte. On se voit demain sur Zoom Wir sehen uns morgen à um partir de 21h. 21 Uhr. Shalom. God bless you. Je sais sur toi, avant de dormir, tu avais robo sokoto robo yaba jama yaba riprose kete kete la parole de phare Isa tukaya. Est-ce que l'église peut parler en langue? Est-ce que tu peux parler en langue? Ratu fevani Rocha